Vaurawng zuan thil, vaurawng tlaunak buantual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. February thla ni 26 kum 2000 le kum 25 a si i cu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan aupi cuahmah mi i atu lio kan dothlennak ah van pi ngaingai mi i ZRA leikap he ai pehtlai mi thil hi zeitindah kan miphun nih hin zeitindah kan tawlrel lai timi kongkau kha kan kan aupi cuahmah mi kha si i atu lio cun ralhrang doh hi kan hmaithlak bik mi ralhrang tei hi kan hmaithlak bik mi a si tikah ralhrang tei khawhnak hnga ding i a kan dawn khan mi i chuih pahnak a simi paohpaoh kha cu ral bantuk ah khan ruah kha an si i hihi mipi zong kan i fian dih hau i cucu tuzan zong hi kan chimṭi kan relṭi hna lai i cucun chimrel lawng si loin thazaang i chuah cio hrim kha aho hmanh i rinh loin kan rian cio kha si. Midang i rinh caan si lo. Dothlennak hi zeidang rian he ai lo bak lomi si. Midang rinh ahcun sungh a sung khaan he ai khat. Midang rinhmi cu a sung ka khaan ti khan ai khatmi si. Cucaah cun a sung a khaan lomi paohpaoh nih cun a biapi deuhmi tlang kan aunak paohpaoh han cun zeital zeital hi thazaang kan chuah cio hi a hau i kan bia fakfak kan bia faifai kan chim lenmi nakin chawva kan samh kut kan samh mi tlawmpal te hmanh khi a let tampi in hmual an nei deuh sullam zong nei deuh. Cucaah tuzan zong kan live zong kan share piak khawh kan zuam u. Cucun a bikin thazaang chuah khawh zuam hna su kan ralkap hna hi chambau tuk hna hlah seh, an tha chia hlah seh, an lung ṭhawng hlah seh, an lung dong hlah seh, ṭangṭual mai ko hna seh ti khan thazaang pek kan hau i hika hin tuzan nih kan ṭhutpi mi hi a mui hi van lang awk a ṭha liam lo. A dirhmun a sining hi tulio ah hin khi ralram bantuk a ummi an si tikah khan mui leng ah khan cucun atu lio an dirhmun hi a sensitive ngaingai mi zawn ah rian a ṭuanmi an si tikah PD le PDA lei in an ralbawi pakhat cucun Tidim Township Council in an vice chairman pakhat a simi nih hin tu hi a van kan telpi lai i anih hi mui lang awk a ṭhat lo caah khan a rak kan zohtu nih khan a ruah zia rak thiam te u si law a van kan ṭhutpi khawh ca tu ah hin a cungah kan i lawm ti bel kha van van chim chung ko ning. Cucun van chim lawk ṭha lomi cu nin chun ah ho paoh nih i kan chun mang kan zan man bantuk kan ruahmi hi kan hruaitu lulban cem a simi lei kap in zeimawzat khat lei khat lei atu a lungre ngai i kan ruah cio mi zawn ah khi rianṭuan ṭi khawhnak lei kap ah khan khuakhan lairel ṭi khawhnak hna kan van nei ti bantuk kha kan van theih pah i kha a dik diar in kan khi a thei deuhmi kan um si le kan chim te lai. Keimah pumpak zong kha chim awk ngaingai ka thei lo asinain kha thawngpang kha cu kan van theih cio i kha kha a herh taktak mi a biapi taktak mi thil a si i ka lawmhnak lawmhnak thlam leng kan ti lai cu kan i lawm cio kan thlacamnak ho cio zong an thlacamnak cio zong a si i mah kha tlamtling hram seh ti zong kha saduhthahnak kan nei cio i kan i lawm cio lai ti kha kong ka khan cun zumhnak kan nei i a thei kan lakah a thei fiang deuhmi kan um an um si le kha kongkau kha a chim kho nih man chim than an man chim te lai i hramthawknak ah keimah nih thlacamnak ka van nei hmasa ta lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik cung Pathian kan Bawipa, na kan dawt na kan zaangfah i kan phak bal lomi ni thar caan thar hna hi Bawipa na kan phakter lengmang i atu lio ah Bawipa a nung rih a dam rih a ṭhawng rih mi a chim kho a rel kho rih mi rih mi le zumhnak a nei i ruahchannak a nei i cuticun khua a khang lai rel ṭi i hmailei caah kanmah pumpak ca lawng hmanh si loin khua le ram le. miphun ca ram ca techin fapar ca tiang i a ṭha bik dingmi ruahchannak he tu hi cawlcangh cuahmah lio khuakhan lairel cuahmah lio le a har bikmi ralhrang zong doh cuahmah lio a si i tampi mipi nih kan tuar kan temnak zong a tam cang. Sihmanhsehlaw Bawipa i dinh awk ngol awk a ṭha lomi thil a si caah hei teinak tiang hmai kan nawr khawh nakhnga a chim kho nih kan chim rih lai kan rel rih lai i khuakhang nih khuan khan lai an rel rih lai i ralkap hna dirhmun in uniform ai hrukmi nih biatak tein ralram ah an kan kalpiak rih lai. Cuticun kanmah kan zawn cio in a ṭangṭi ṭualmal rih dingmi kan si hna. Hi kan caan a tangmi kan chim kan relnak siseh kanmah kan zawn cio in thazaang kan chuah kan cawlcanghnak cio na Thiang Thlarau in kan umpi rih ko sawh tiin Khrih Jesuh na min thla kan cang Papa kan Pathian. Amen. Kha si ahcun zeithlan cem ah hi atu i a rak kan ṭhutpi mi hi Pu David ti ko ning Pu ma si maw tlangval ma si maw ka van thei lo mu adu le amah nih khan introduce ai tuah awk si van i tuah te seh law amah hi caan ka van pek ko lai amui ai langh thiam lo ruang khan rak ruat thiam hna usih law a ruang ralram bantuk i ummi a si pinah atu lio cu an dirhmun khi PDA timi dirhmun hrawnghrang kha a sensitive ngaingaimi dirhmun nih a ummi si caah khan a mui a langh lomi kha ruah ziar thiam hna usih law amah kha caan ka van pek lai i a duh le Lai holh a duh le Kawl holh amah a serem ning paoh khan van kan chim ding khan caan ka van pek i amah ka van sawm upatnak he. အော်ဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာပါကျွန်တော်ရဲ့နာမည်ကတော့ကိုဒေးဗစ်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အတန်ကြားလားမသိဘူး Kan theih ko cia bare. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော် live စကားကိုနည်းနည်းပါပါပေါ့နော်အဲနည်းနည်းပါပေးရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီအားလုံးသိရဲ့ဒီမြန်မာစကားနဲ့ပဲပြောကြားသွားပါမယ်လို့ပထမဦးဆုံးနေကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်နောက်ထပ်အနေနဲ့ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီ2020အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဒီပေါ်လာတဲ့ဒီနိုင်ငံရေးအခင်းချင်းမှာဒီဘောင်ရုံးကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာရေးအင်အားစုတွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီချင်းလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့များစွာကိုကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့အသက်ဆက်နိုင်ဖို့အတွက်ဒီတစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေတတိယနိုင်ငံနဲ့ဒေါ်လာကောင်းဒုတိယနိုင်ငံနဲ့ဒေါ်လာကောင်းဒီကျူးစာပြီးတော့မှဒီပြင်ပရောက်ပြည်သူလူထုနဲ့အထိတ်အဆက်တွေလုပ်ပြီးပြီးတော့မှကူညီပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အများဆုံးမှပဲကျေးဇူးတင်တယ်လီလဲလေးစားတယ်ပြီးတော့မှလည်းရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှဒီလိုမျိုးလက်တွဲပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အောင်ပွဲပြည့်စုံတဲ့အောင်ပွဲမရခင်တိအထိကျွန်တော်တို့ဒီဒီတိုင်းလေးပဲကြိုးစားကြပါစို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ program ကကျွန်တော်နားလေတလောက်ရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီစစ်အာဏာရှင်ကိုတိုက်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့လမ်းခရီးကိုနောက်နှီးစီနိုင်တဲ့ကျွန်တော်တို့စူးငေါက်ခလုတ်တွေဖြစ်စေနိုင်တဲ့အဖွဲ့အသီးသီးပေါ့လေတဘောကတော့ ZR တွေပေါ့အဲအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့မောင်းထုတ်ဖို့ဆိုတဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်လို့ကျွန်တော်နားလေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တာက ZR EC ပေါ့လေကိုကတော့လှုပ်ရှားနေတဲ့နာမည်ကတော့ ZR EC ဆိုတဲ့နာမည်က ZR နဲ့တဘောကတော့မချဘူးပေါ့နော်အားလုံးကတော့အတူတူပါပဲသူ့ရဲ့ရှေ့စကလုံးနောက်စကလုံးကနည်းနည်းကွဲတာပဲရှိတယ်အထက်ကလူတွေကတော့အကုန်လုံးအတူတူပဲဖြစ်တာဆိုတာပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အားလုံးလည်းသိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့အမှဘာရှိလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ ZR EC ကိုသူ့ရဲ့တမိုင်းနောက်ကြောင်းသူ့ရဲ့ ZR ရဲ့ history ကိုကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့မှမိမိစမပြောတော့ဘူးပြီးခဲ့တဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ program မှာလည်းတော်တော်များများပြောပြီးသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ထပ်လောင်းပြီးမှစကားထပ်ထပ်ပြီးတော့မှပြောမပြောတော့ဘူးလို့ကျွန်တော်ကထပ်ပြီးမှပြောချင်တယ်ကျွန်တော်တို့က ZRA EC ကို ZRA ဆိုတဲ့စကလုံးဖြစ်ခြင်းအပြင်စန့်ကျင်တာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဘာလဲဆိုရင် ZRA EC တော်လကောင် ZRA ကတော်လကောင်နှစ်ပေါင်း80ကြော်ကြော်တိုင်အောင်ပြည်သူတွေခံစားနေရတဲ့ဝေဒနာတွေကိုလစ်လို့ရှုပြီးမှပြည်သူတွေလူချင်းနဲ့တကက်စစ်မှန်တဲ့ Federal Democracy ကိုပြည်သူနဲ့တရားတွေမရစ်တည်ပဲနဲ့သူတို့လမ်းကြောင်းနဲ့သူတို့သွားပြည်သူတွေလူချင်းတဲ့လမ်းကြောင်းကိုအနောက်အရှက်ဖြစ်စီတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က စန့်ကျင်တာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီချက်ကိုကျွန်တော်နားလည်ဖို့လိုတယ်။ အဲ့တော့တစ်ဆက်တည်းမှာပဲကျွန်တော်ဗာပြောချင်လဲဆိုရင်အချိန်မနှောင်းခင်မှာ ZRA အနေနဲ့အမီမှန်ရပ်ပြီးတော့မှပြည်သူနဲ့အတူရပ်တည်ဖို့လိုတယ်။အဲ့မှာဘာရှိလဲဆိုရင် ZRA ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတို့ရဲ့စိုးရိမ်တဲ့အချက်ကဒီအခင်းအကျင်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာချင်းပြည်မှာဖြစ်လာနိုင်တဲ့နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းတမျိုးပေါ့လေတမျိုးဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုရင်မျိုးနွယ်စုစစ်ပွဲတွေဖြစ်လာနိုင်တယ်။အဲ့ချိန်ကျရင်ငါတို့မျိုးနွယ်စုအားကောင်းဖို့လိုတယ်။ကိုမျိုးနွယ်စုကိုကိုကိုယ်တိုင်အုပ်ချုပ်ပြီးတော့မှတခြားတပါတခြားသောမျိုးနွယ်စုကလာအုပ်ချုပ်တာကိုမခံရဖို့ကိုကိုကိုကိုအားကောင်းဖို့လိုတယ်ကိုကိုကိုတိဆောက်ဖို့လိုတယ်ဘယ်လောက်ထိမျှော်မှန်းကြလဲဆိုရင် self confederation ဆိုတဲ့ဒီအပြည့်အဝကိုကိုကိုကံကြမ္မာကိုဖန်တီးခွင့်ပေါ့လေသူတို့ရဲ့ခဏခဏပြောတဲ့စကားလုံးဖြစ်တယ်အဲ့မှာစဉ်းစားရမှာတစ်ခုကကိုလူချင်းနဲ့ဘာနဲ့ကိုတွားတဲ့လမ်းမှာကိုတွားတဲ့လမ်းကိုတွားနေတဲ့လမ်းကမှန်ကန်ပါရဲ့လားဆိုတော့ကိုကိုယ့်ကိုစမ်းစစ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတို့ရဲ့စဉ်းစားချက်ပေါ့လေစဉ်းစားချက်သူတို့ရဲ့ခံယူချက်တခါတလေမှာသူတို့ဘာသာသူတို့ပြန်သုံးသပ်တင်တာကသူတို့ရဲ့ရစ်တီချက်ကဘာလဲဆိုရင်ဒီ SAC နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့မှသူတို့ကတော့မပူးပေါင်းလို့တော့ပြောတယ်တုတ်ပေမဲ့လည်းအတွင်းမှာပူးပေါင်းတဲ့အချက်ပေါင်းများဆိုကျွန်တော်တို့သိထားတယ်ခါဆောင်အတီးတီးကလည်းသိထားတာဖြစ်တယ်ဒီရုပ်ပေါက်ပြီးတော့မှဟိုဒီလိုတော့ကပြောပြီးတော့တယ်လို့ပဲ security တောင်ယူပေးရတဲ့အဆင့်ထိတောင်ဖြစ်တယ်ခါဆောင်အချင်းချင်းကြားလဲချိတ်ဆက်တာတွေရှိတယ်အခုလဲညှိနှိုင်းတာတွေရှိရဆိုတော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးတိတိကျကျသိထားတယ်အဲ့တော့ဒီစက်ကောင်စီကိုအားကိုးပြီးတော့မှကိုကံကြမ္မာကိုဖန်တီးချင်တဲ့နိုင်ငံရေးကမှန်ကန်ရဲ့လားပြီးတော့မှတနည်းအားဖြင့်ဒီစက်ကောင်စီကပဲအနိုင်ရသွားမယ်လို့ယကနေ့ထိတွေးနေရလားမသိဘူးအဲ့တော့ဒီမြန်မြန်ဆန်ဆန်ပြောင်းလဲနေတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းကိုလည်းထည့်ဆင်းစားရမှာဖြစ်တယ်လို့ရှိပြီးတော့မှလာပြီးတော့မှဖြစ်လာမဲ့နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်ရဲ့နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းကိုလည်းထည့်တွက်ပြီးတော့မှစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာသူတို့ရဲ့နိုင်ငံရေးသုံးသပ်ချက်ကတော်တော်လေးမားပါတယ်လို့ပဲကျွန်တော်အရင်ပထမအိုးဆုံးဒီတခြားအကြောင်းအရာတွေမပြောခင်မှာဒီအားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ပထမအိုးဆုံးသုံးသပ်ချင်တယ်ပြီးတော့မှဒုတိယအချက်အနေနဲ့ကျွန်တော်ဘာထောက်ချင်လဲဆိုရင်ယခုတော်လိုင်းကြီးကယခုကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတဲ့အရာကမျိုးနွယ်စုတော်လိုင်းကြီးမဟုတ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောချင်တယ်ကိုလိုမျိုးတစုလွတ်လပ်ဖို့အတွက်ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့ကြီးရွာရက်ကွက်မြို့လွတ်လပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တိုက်ပွဲဝင်နေတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်တို့သိထားရမယ်ဟိုတလောတော့ကပဲဒီ ZRA EC ခေါင်းဆောင်တူနဲ့ချင်းနဲ့ဆိုတဲ့ဒီအင်တာဗျူးမှာကျွန်တော်တခုတွေးလိုက်မိတာကကျွန်တော်တော်တော်လေးစိတ်မကောင်းဖြစ်တာပါလေဆိုရင်အရင်တော့ကတော့သူတို့က NUG နဲ့ဆက်တွေဖြစ်တယ် NUG နဲ့အဆက်တွေရှိပြီးတော့မှ NUG နဲ့အဆက်တွေမရတော့တဲ့အစင်မပြေတော့တဲ့နောက်ပိုင်းမှာငါတို့ကဘာဖြစ်လို့ဒီစက်ကောင်စီကိုတော်လန်ရမှာလဲဆိုပြီးတော့စူရဲ့စကလုံးကိုတုံးလုံးတာတုံးလုံးတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့အမြင်မှာဒီတော်လန်ရေးကအဓိကပါလဲဆိုရင်ဗမာအချမ်းမှာဖြစ်တဲ့တော်လန်ရေးဖြစ်တယ်လို့သူတို့ကသုံးသပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတော်တော်လေးမားတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်ဒီတော်လန်ရေးကမြန်မာတနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့တိုင်းရင်းသားအားလုံးရဲ့အိမ်ထဲကိုရောက်တာဖြစ်တယ်ဒါဒီမကဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံထဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒုတိယနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူလူထုဒါမကဘဲနဲ့တတိယနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူလူထုတော်လကောင်းတခြားသောတိုင်းရင်းသားအသီးသီးတွေထဲမှာအိမ်ထဲထိရောက်တဲ့နိုင်ငံကြီးဖြစ်တယ်ငါတို့ကအမေရိကပဲနေနေအိုစီပါပဲနေနေငါတို့မြန်မာနိုင်ငံကြီးကလွတ်လပ်ရေးမရခင်ထိအချိန်ထိငါတို့မျိုးနွယ်စုကငါတို့ဘာသာငါတို့အုပ်ချုပ်ရေးမဖော်ဆောင်နိုင်တဲ့အချိန်ထိကငါတို့ကငါဒီလိုမျိုးလိုမျိုးဖြစ်ပါတယ်ငါတို့ကဒီလိုမျိုးနိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာပြောဖို့အတွက်တော်တော်လေးမှပဲခဲရင်တဲ့အခြေအနေဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ကတော့ဒုတိယအနေနဲ့ပြောချင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဓိကပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ region change မဟုတ်ဘူးကျွန်တော် system change ဖို့အတွက်တွန်းနေတာဖြစ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့မြို့ကွက်ကြားလေးတောင်းစားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တွန်းနေတာမဟုတ်ဘူး system တစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော် change ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တွန်းနေတာဖြစ်တယ်ပြည်သူတွေလူချင်တာလည်းအဲ့ဒါဖြစ်တယ် အဲ့မှာယူသားပြီးတော့မှနိုင်ငံရေးဝန်ဆောင်မပြီးဝတည်တဲ့ပြည်သူတော်တော်များများကိုတချို့သောနိုင်ငံရေးသမားတွေကသူတို့လူရဇက်သွင်းပြီးတော့မှနှစ်ပေါင်းများစွာဇက်အိမ်တည်ပြီးတော့မှချင်းဆိုတာပါလေငါတို့လူမျိုးဆိုတာပါလဲဆိုတာကိုအမြင်ချင်းချင်းလေးထဲမှာဘောင်ခတ်သွင်းပြီးတော့မှအခြားအရာတွေအားလုံးကိုမမြင်နိုင်အောင်လုပ်တာဟာတော်တော်လေးမှပဲမကောင်းတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်တူးတက်နေတဲ့ကဘာကြီးမှာငါတို့ကကျင်းတဲ့ချင်းပြီးတော့မှနောက်ဆုတ်တဲ့နောက်ဆုတ်ပြီးတော့မှသူများတူးတက်နေတဲ့အချိန်မှာငါတို့ကနောက်ကျန်ရစ်မဲ့နိုင်ငံရေးသမားတွေရဲ့ခေါင်းဆောင်မှုဟာမိခွန်းထုတ်စရာတွေဖြစ်တယ်အဲ့မှာတခုရှိတာကဘယ်လောက်ပဲဇက်သွင်းပြီးတော့မှဘယ်လောက်ပဲလိန်ဖြဲအောင်လိန်လိန်လိန်ဖြားနေပါစေတစ်ချိန်ချိန်တော့ပြည်သူလူထုကအမြင်မှန်ရလာတဲ့အချိန်ကြမှာအချိန်အမြင်မှန်ရလာတဲ့အချိန်ကြရင်ပြည်သူအလုံးကတကယ်အစစ်မှန်ကဘာလဲငါတို့ခေါင်းဆောင်အသီးသီးတို့ရဲ့တကယ်စိတ်ရင်းအမှန်ကဘာလဲဆိုတာသိမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးတွေမဖြစ်ရအောင်ပြည်သူလူထုမှတတိထားရှောင်ရှားမှာလည်းဖြစ်တယ်နံပါတ်3အနေနဲ့ကျွန်တော်ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ပြည်သူတယောက်အနေနဲ့ကိုကိုကိုပြလဲမေးရမယ့်မေးခွန်းကကိုအားပြီးထောက်ခံနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းကဘာလဲဆိုတာသိဖို့လိုတယ်စစ်ကောင်စီကိုအားပြီးနေတဲ့အဖွဲ့လားကိုနေမလွတ်လပ်ရင်ပေးရောတခြားနေအကူတွေတခြားသောမြို့နယ်တွေသူများလက်အောက်ကျွန်ခံနေလင်ပြင်းလင်းကိုဒီတာလွတ်လပ်ဖို့အဓိကပဲဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်မျိုးရှိတဲ့အဖွဲ့လားဒါမှမဟုတ်နေကူအချင်းချင်းလက်တွဲပြီးတော့မှတကယ့်ကိုစစ်မှန်တဲ့ Federal Democracy ကိုလိုလားတဲ့အဖွဲ့လားဆိုတော့ကိုကိုကိုစမ်းစစ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒီချိန်မှာအင်မတန်မှလိုအပ်တဲ့အချက်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကအဲ့တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီစကားချီနေနဲ့ပြောချင်တာကတိတ်ပြီးမှဆိုတော့မရှိဘူးအဲ့ဒါတွေပဲဖြစ်မယ်ပြီးတော့မှဒီမှာရှိတဲ့စေစမားတွေဘက်ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်ကိုမေးချင်တာတွေရှိရဆိုရင်လည်းမေးလို့ရတယ်ပြီးတော့မှဆွေးနွေးလို့လည်းရတယ်ပြီးတော့မှအဲ့မီခွလေးမတိုင်ခင်လေးမှာအမီဖြေလေးမတိုင်ခင်လေးမှာ ZR နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ BDN နဲ့2025ဂျန်နဝါရီကနေစပြီးတော့မှရေကနည်းအထိကျွန်တော်တို့ထိတ်တက်ရင်ဆိုင်ဖြစ်တာက3ကြိမ်တောင်ရှိပြီကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ရှောင်နိုင်သမျှရှောင်ထားတယ် ZR တင်မကဘူးကျွန်တော်တို့ PDF ဆိုလဲနဲ့အနီတော်လကောင်းကျွန်တော်တို့အောက်ကျုံးငဲ့ပြီးတော့မှတနက်ကင်တဲ့အဖွဲ့အချင်းချင်းတောင်းမှပြင်လင်အောက်ကျုံးငဲ့ပြီးတော့မှငါတို့ချင်းပြည်သူအချင်းချင်းမလူလားအတဲ့ပြဿနာမဖြစ်ရအောင်လေအောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကရှောင်တယ်တမျှရှောင်ပြီးတယ်မတက်တာလို့အစုံကျွန်တော်တို့ကိုလာထိတ်ခါတာတော့ရှိရယ်ကျွန်တော်တို့ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်လဲပြီးမှခုခံတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲပြီးမှပြစ်ခတ်ရတာတွေရှိရယ်ပြီးတော့မှအားလုံးသိပြီးတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ရစ်တီချက်ကဘယ်လိုမျိုးရှိလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအယူတီးတဲ့စိတ်ဓာတ်မျိုးမရှိဘူးဆိုတာကျွန်တော်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ The Dim Township Council ဖွဲ့ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ January 14ရက်မှာကျွန်တော်တို့ statement ထုတ်ထားတာရှိတယ်တိတိမျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ statement ကကမန်းကထပြုတ်လို့ပြီးမှထုတ်ထားတာမဟုတ်ဘူးဘာလဲဆိုရင်တိတိမြို့ကိုစစ်အာဏာရှင်အောက်ကနေလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့က2021နှစ်စကနေပြီးတော့မှဒီတိတိမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့အခြားအခြားသောဒေါ်လာရေးအဖွဲ့အစည်းတွေမရှိဒေါ်လာရေးအဖွဲ့အစည်းအမည်နာမမရှိခင်မှာတိတိမြို့နယ်အမည်နာမကိုကိုစားပြုပြီးတော့မှအဖွဲ့အစည်းမရှိခင်မှာတိတိမြို့ပေါ်ကိုတင်ဖို့အတွက်စီမံချက်ကရှိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီစီမံချက်က2024 January 14ရက်မှာမှကျွန်တော်တို့ account ထဲပေါ်ရလို့ပြောရမလား statement ထုတ်နိုင်ချင်းတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ statement ကိုလည်းကျွန်တော်တို့လေ့လာကြည့်မယ်ဆိုရင်ငါတို့ PDF ပဲတိမ့်မယ် PDF ပဲအုပ်ချုပ်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကတုံးတဲ့စကားလုံးတုံးလို့မရှိဘူးတဘောကစစ်အာဏာရှင်ကိုအမှန်တကယ်တိုက်ချင်တဲ့အဖွဲ့တွေအတီးတီးလာပါလာပူပေါင်းကြပါအတူတူတိုက်ကြမယ်မိသားစုထဲမှာပြင်းလင်းနင်းနဲ့အကူနဲ့စရင်ကမတူတာရှိတယ်မန်းနဲ့ရန်ဖြစ်တာရှိတတ်တယ်မန်းနဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ target ကတူနေတယ်အတူတိုက်မယ်မတူနေတဲ့အရာလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့နောက်မှာဖြည့်ရှင်းပြီးတော့မှညညနေနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်သွားဖို့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေအဲ့လောက်ထိလမ်းဖွင့်ပေးထားတယ်အဲ့မှာကြားမှာတချို့တချို့တော့ပွေစီတော့လာတိုက်ခိုက်တယ်တချို့တချို့တော့ပွေစီတော့တော်တော်များပြောကြတာရှိတယ် ကျွန်တော်တို့ အကြောင်းကိုပြောရဆိုတော့ တော်တော် အာ စကားတော့ တော်တော်ရှိသွားမှာပေါ့လေ။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုမျိုး ဖြစ်တတ်တာလဲ၊ အကြောင်းအရာ ဘာလဲ၊ တကယ်အစစ်မှန်က ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ နည်းနည်း ရှင်းပြမယ်ဆိုရင်တော့ တော်တော်စကားရှိသွားမှာမလို့ ကျွန်တော် အဲ့လောက်နေပဲ ကျွန်တော် ရပ်လိုက်တော့မယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှ ဒီ ကျွန်တော်တို့ လက်ရှိဖြစ်နေတဲ့ နိုင်ငံရေးအခင်းကျင်းမှာ အယူတတဲ့နိုင်ငံတွေ လုံးဝမရှိဘူး။ ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကန်ဆွဲတဲ့အရာတစ်ခုက ချင်းပြည်တပြည်နယ်လုံး ကျန်းမာဖို့ဖြစ်တယ်။ ကျန်းမာတဲ့ဆိုတဲ့နေရာမှာ ကိုယ်ကံကြမ္မာကို ဖန်တီးနိုင်ရမယ်။ အခြားအခြားသော အခြားသောပြည်နယ်များရဲ့ လက်အောက်မှာမရှိတဲ့ လွတ်လပ်ရေးလည်း ဖြစ်ရမယ်။ စစ်အာဏာရှင်တစ်ခုတည်းက ကျွန်တော်တို့ တိုက်ခိုက်နေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ focus နေတဲ့အရာလို့ ပြောလိုက်တယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ မာကာမာသွားလိုက်မယ်။ စစ်အာဏာရှင် မင်းအောင်လှိုင်ခေါင်းဆောင်တဲ့ အာဏာရှင်အဖွဲ့နဲ့ နီးနီးပါးပါးတူနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် ပြည်သူလူထုအတွက် တူနေတဲ့ တပ်ဖွဲ့တွေရှိတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ သိထားရမှာဖြစ်တယ်။ သူအရာတွေရဲ့ ရန်ကို ကျွန်တော်တို့ သတိထားပြီးတော့မှ ရှောင်ရမှာလည်းဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့က ခဏခဏပြောလို့ရှိတာက ဒီချင်းပြည်နယ်အတွက်ကပ်ရောဂါတည်ဆောင်လာမဲ့ အဖွဲ့အစည်းရဲ့ အကူအညီကို ကျွန်တော်တို့က လက်မခံနိုင်ဘူး။ ဒီတော်လှန်ရေးမှာ စစ်ကိုစစ်နဲ့တူအောင်တိုက်မယ်ဆိုတာ တိတ်မှန်တယ်။ သို့ပေမဲ့လည်း ကျွန်တော်တို့ ထပ်ပြီးမှ စဉ်းစားရမှာက စစ်ရဲ့ စစ်ပြီးတဲ့ အခင်းချင်းနောက်ပိုင်းမှာ ဖြစ်ပေါ်လာမဲ့ နိုင်ငံရေးအခင်းချင်းကိုလည်း ကျွန်တော်ထည့်ပြီးမှ ထည့်ထည့်တွေ့စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်။ ဒုတိယချက်အနေနဲ့ စစ်ကောင်စီနဲ့ ပူးပေါင်းတဲ့ နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းကို ကျွန်တော် လုံးဝလက်မခံနိုင်ဘူး။ ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒီကမ္ဘာနိုင်ငံရေးရဲ့ စစ်ပွဲတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပြင်ပြီးမှ ကြည့်မယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ထင်ထင်ရှားရှား တွေ့နိုင်တာတစ်ခုက လူမျိုးတစ်မျိုးက သို့မဟုတ် နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံက အခြားသောနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံကို အကူအညီသွားပြီးတယ်။ ဖြစ်တင်တာထက် အကူအညီ အုံပေါ်ပြီးမှပြီးတယ်။ ငွေအား လူအား လက်နက်အား အင်မတန်မှ ထောက်ပံ့တယ်ဆိုရင် ထောက်ပံ့ခံရတဲ့လူတွေက ချက်ချင်းမှ ဝမ်းမသာကြနဲ့။ သွားပြီးမှ ထောက်ပံ့တဲ့လူတွေက ထူနိုင်ငံကို ထောက်ပံ့တယ်လို့ အကြောင်းပြတဲ့ စကားလုံးက ရှိတော်များလဲ သူတို့တကယ်လို့ချင်းတဲ့ အကြောင်းအရာက နောက်ကွယ်မှာ ရှိနေတယ်။ အဲ့မှာ နောက်ဆုံးတော့ ခံရတဲ့လူတွေက ထူအထောက်ပံ့ခံရတဲ့ ပြည်သူလူထုသာ ဖြစ်စမဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ခဏခဏ တွေ့ရတယ်။ ဒီစကားလုံးကိုလည်း ကျွန်တော်ပြောတာကြားပြီ။ အခုလည်း ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ တွေ့တာ တွေ့နေရတယ်။ အခု ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ နိုင်ငံရေးအခင်းချင်းမှာ ဒီအမေရိကနဲ့ ယူကရိန်းမှာလည်း ကျွန်တော်တို့ တွေ့နေရတာဖြစ်တယ်။ တဘောကတော့ နိုင်ငံတနိုင်ငံ သူတို့ရဲ့ ဒီမိုကရေစီကို ထိပါလာတယ်၊ သူတို့ရဲ့ ဒီနိုင်ငံရေးကို သူတို့ရဲ့ နိုင်ငံ security ကို လာထိပါတယ်၊ ဒါမှမဟုတ် ဒီအရာကို ငါတို့က ကိုနေမှဖြစ်မယ်။ တဘောကတော့ဗျာ သူတို့က အကြောင်းပြချက် အမျိုးမျိုး ပြီးကောင်းပြီးနိုင်တယ်။ သူ့မြဲလဲ ဒီအရာတွေအားလုံးရဲ့ နောက်ကွယ်မှာ သူတို့ စစ်တွေစစ်ကို ထွက်တိုက်တဲ့အချိန်မှာ ပြန်ရမယ့် အကျိုးရလဒ်နဲ့ ပေးဆက်ရမယ့်အရာတွေကို ချိန်ခွင်ချိန်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာ ပြန်ရမယ့်အကျိုးရလဒ်က အလေးမတာဘူးဆိုရင် ဘယ်သူမှ စစ်ပြီးမှ စစ်ကိုထွက်ပြီးမှ မတိုက်ဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ သိထားရမှာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်ပြောချင်တာက လူမျိုးမတူတဲ့ လူမျိုးခြားဖြစ်တဲ့ နိုင်ငံခြားဖြစ်တဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေကြားမှာ ကျွန်တော်ပြောချင်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဒီအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ နောက်ဆုံးပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်မှာလည်း ကျွန်တော်လက်ရှိကြုံနေရတယ်။ တုပ်ပေမဲ့လည်း မနေ့ကလည်း ကျွန်တော်တို့ အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းခေါင်းဆောင်တွေ ချင်းခေါင်းဆောင်ရဲ့အသီးသီးတွေက ကျွန်တော်တို့ဂျားမှာ အဖေရှာမဲ့ လမ်းတစ်ခုကို ကျွန်တော်တို့ စပြီးမှ တွေ့လာရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့မှ ဝင်းဝင်းတတာနဲ့ ကျူးစုတယ်။ ရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီတိုင်း ရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှ အောင်မြင်တော့ဖို့လည်း ကျွန်တော်မျှော်လင့်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘုံရန်သူအသီးသီးကိုလေ ကျွန်တော်တို့ အမြန်ဆုံးနည်းနဲ့ တိုက်ထုတ်သွားဖို့ ဒီစီးလုံးရင်းစီးလုံးချင်းကတာလေ အဓိက main ပွဲဖြစ်တယ်၊ key ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က အားလုံးသိထားဖို့လိုတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်သူလူထု စစ်အာဏာရှင်အဖွဲ့အသီးသီးမှ လွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အမြင်ကလည်း ကျယ်ပြန့်ဖို့လိုတယ်။ ကိုယ့်ရဲ့ လူအင်ဆန္ဒတစ်ခုတည်းကို ရှေ့တန်းတင်ပြီးတော့မှ တပါးတယောက်ယောက်ရဲ့ စကားလုံးကို နားထဲမဝင်နိုင်တဲ့ နိုင်ငံရေးရည်တည်ချက်မျိုးလည်း မရှိဖို့လိုအပ်တယ်လို့ တခုပါလဲဆိုရင် တခြားလေး ကျွန်တော် line ကျွန်တော်နည်းနည်းပြတ်သွားတယ်ထင်တယ်။ ရပါတယ် ကြားရတယ်။ အော် ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒုတိယအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့အရာတွေကျွန်တော်နည်းနည်းstop ထားလိုက်မယ်ကျွန်တော်နည်းနည်းရက်ထားလိုက်မယ်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဒိန် council ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဒိန် township council လားကျွန်တော်တို့ဒါ BDL လို့ပြောရမလားကျွန်တော်တို့ရဲ့ရက်တီချက်လေးနည်းနည်းလေးကျွန်တော်ဒီနိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းပြချင်တာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကတရားဝင်တရားထွက်ပြီးတော့မှဒီရွာပေါင်းများစွာကိုတိတိမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ရွာပေါင်းများစွာကိုအုပ်ချုပ်ရေးတွေတွားလို့ပြီးပြီတိုက်နယ်တွေဖွဲ့ပြီးပြီပြီးတော့မှပြည်သူလူထုရဲ့ဆန္ဒသဘောထားလဲတော်တော်များများထောက်ခံချက်ရပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘာစကလုံးအဓိကထားပြီးပြောလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တီးတိမ်မြို့ကိုတင်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတီးတိမ်မြို့ပေါ်ကိုတော်လကောင်းတီးတိမ်မြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ကြီးရွာအတီးတီးကိုတော်လကောင်းဒေသခံပြည်သူလူထုကပဲအုပ်ချုပ်ရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောထားတာဖြစ်တယ်ပြည်သူလူထုကိုယ်တိုင်ကပဲအုပ်ချုပ်ရေးကိုလည်းပတ်ရမယ်မန်နေတုံးရက်ကိုကန်ဆွဲရမယ်ပြည်သူရဲ့အထက်မှာဘယ်သူမှမရှိအောင်ကျွန်တော်တို့တပ်ဖွဲ့ဝင်ဆိုတာတွေကပြည်သူတွေလွတ်လပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရရှိလက်ရှိမှာလက်နက်ကန်ဆွဲနေတဲ့တပ်ဖွဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လွတ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်အခြေအနေမျိုးဆိုအခြေအနေမျိုးဆိုကျွန်တော်တို့လက်ခံနိုင်တယ်အဲ့တော့အဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့ target ကပြည်သူလူထုကစစ်အာဏာရှင်အတီးတီးကနေလွတ်မြောက်ပြီးတော့မှကိုယ်ကံကြမ္မာကိုဖန်တီးနိုင်မယ့်အခင်းအကျင်းကိုကျွန်တော်ဖန်တီးပြရမှာဖြစ်တယ်တစ်ဆက်တည်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြောလက်ရှိလဲဆိုတော့တခြားဖွဲ့တွေကဝါရမိုင်းတိုက်တဲ့မီးခွင့်တွေကပါလဲဆိုရင်ဟိုမျိုးနေစုကဒီအဖွဲ့အစည်းကလာအောက်ချုပ်မယ်လို့ပြောတဲ့မီးခွင့်တွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းကျွန်တော်တို့ PDA တီးတိန် Township Council ကိုလည်းလုံးဝလက်မခံဘူးလာလဲအုပ်ချုပ်မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့လက်ရှိမှာမဟာမိတ်အသီးသီးနဲ့လက်တွဲတယ်ရှိဆက်တော့ဖို့လည်းရှိတယ်အဲ့မှာဒီအရာတွေပြီးတော့တဲ့နောက်ပိုင်းမှာလဲတိတိမြို့ပေါ်ကိုတိတိပြည်သူလူထုကပဲအုပ်ချုပ်မယ်တိတိမြို့နယ်မှာရှိတဲ့ကြီးရွာအသီးသီးကိုလည်းဒေသခံပြည်သူလူထုကပဲအုပ်ချုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တရားမှတရားအာမခံချက်ပေးထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ရဲ့ယက်တီချက်ကလည်းအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်လို့ကျွန်တော်တစ်ဆက်တည်းပြောချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာရေးကာလတစ်လျှောက်မှာလဲဒေါ်လာရေးကိုအစင်တစိုက်လှုပ်လာတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးထဲမှာရှိတဲ့ကြီးရော်တွေရဲ့ပြည်သူအကျိုးပြုလမ်းတရားအများကြီးလဲလှုပ်ခဲ့တယ်အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့လည်းနေရာတွေဖွဲ့ပြီးပြီးပြီးတော့မီးရဖို့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးမှစူးစမ်းနေတဲ့အရာတွေရှိတယ်တခုရှိတာကျွန်တော်တို့ကဒီ social media ကိုဆိုလဲ social platform ကိုလူတင်တဲ့လောက်ကျွန်တော်တို့အသုံးပြုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့မချပြီးသေးမချပြသေးတာပဲရှိတယ် ground မှာကြာကျွန်တော်တို့က ground မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ထိထိမိမိကျူးပန်းတစ်ပါးနဲ့ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းနေတဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီအုပ်ချုပ်ရေးနဲ့စစ်ရေးနဲ့ဒီနိုင်ငံရေးကိုခွဲခြားပြီးတော့မှဒီကောင်းကောင်းလေးတွန်းနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်ရောထွေးပြီးတော့ရှုပ်ရှက်ခတ်ပြီးမှတွန်းနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းမဖြစ်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်ထပ်လောင်းပြီးပြောချင်တာဖြစ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းပြောတာများသွားပြီထင်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒီမှာရှိရဆရာမတွေကိုကျွန်တော်ဒီမှာအလဲပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Si si kan i lawm tuk. Ani hi Laiholh kha ṭha tein a theimi a thiammi a si ko caah khan kan cu Laiholh kha kan media khan kan hman bikmi si caah khan Laiholh ka chim ko lai. Ani cu Laiholh Lai Laica ṭha tein a thiammi si ko. Amah tu Kawl holh ai ziak deuh caah khan Kawl a van chimmi si i tu a van chimmi ah khan a van fiang ngaimi cu atu i ZRA dirhmun kha hi amah leikap in amah PDA dirhmun khan a hmuhning kha van chim i ZRA hi atu lio ahcun anmah anmah interest ca bak a dirmi a phoihsi an sinak kong cucun ZRA nih hin teinak hei hmu hna sehlaw mipi nih mipi nawl neihnak si lo hin anmah le hi ralhrang lei nih khan duhpaoh khi nawlneihnak khan hei neih viar ding i mi kut tang i um ṭhiamṭhiam ding bantuk khi a sinak kong te hna kha fiang tein a van chim i mah khakha kan dothlennak i a muru taktak hopaoh nih kan doh ciomi cu si i i ukhruainak timi hi mipi kut in a chuakmi a si dingmi a simi zawn te kha atu i van chimmi ah khan van i tel chihmi kha a si i cucaah hihi hopaoh nih kan theihthiam cio dingmi i a theih zong van herh van herh ngaimi van pipi ngaimi nih i dirhmun le sining kha a van chim i cucaah cun anmah zong tihin anmah le an zawn cio in a hmaanmi a dikmi i atu ah a fairmi mipi nih an dirpi a phumi dirkamh a phumi dirhmun a sining kha van chimmi kha si le kha kha a si keimah zong keimah pumpak ca zong hin khi ka van theih fian deuh ngai ve i caan tampi a nei lo atu si kan ei ti hnga tu hi le biahalnak hi keimah nih hin ka van tuah lai i Pu Thawng le Pu Mawi nih khan nan duh le van chap ve u law cucu caan an neih chung te khan van kan let ta seh caan tampi a nei lo tu hi le cupin cu a kan telpi kho ti lai ti ka ruahchannak um lo. Cucaah cun ka van chim duhmi cu atu a Tidim ah hin ka theih keimah pumpak ka theih ning ah PDA a um, cucun PDF Zolen a um, cucun ZFU hna khan um, a dang hna an um rih maw? Mah hi nan dirhmun hi khi ai khat lomi hi zeitindah a si, zeidah nan i khat nan i khah lo camnak a si timi te hi kei cu ka question si. Pu Mawi le Pu Thawng nih khan nan duhmi van chap ta ve u law cu bia kan leh pin kha cu ani hi telpi khawh dawh kan si ti lo caan a nei lo. Si, pei ah khan Salai David kha tu cu Laiholh na van kan leh la mu, na van na zuam la mu. Kawl holh si ti la lo. Le na van kan chimmi a ṭha tuk, kan lawm tuk. Vei hi mah hika lei Tidim lei her ahcun tu hi nangmah na van kan telpi khawh ko i khatnak sarua ka ti le a dang an rak kan telpi mi kha ka van fian lo si kho men le lo ah anmah ZFU le khi vei ZRA hi khi zei kan ti la an a tong bal maw a chawnh hna na chawn bia bal maw hei ti bantuk mu cun Cu pinah nangmah khika lei kanmah lei PDA lei siseh CDF a dangdang kan hawile hna siseh khiti bantuk he khin teh vai chawnhbiak hna khi a um el maw phone chung zong va si ah naihniam deuh i chawnhbiak hei ti bantuk kanmah lei ah ṭan duhnak thinlung hna khi an nei an nei kho ding dirhmun hna khan va dir ve te hnga maw an cawlcangh ning na van chim ko na khan te na chawnhbiak kho el maw cun nai i JK an timi pa i anmah ZRA Pio Isu Khun si tu pa i a chimmi kha vei he sikkong si he lungawh pehtlaihnak pakhat kan nei lo vei ah ti kha ai chim sek len ve le ti mah kha cu kan hei zumh tuk mi zong si lo i mah kha zawn te kha nangmah nih vei kan chim chap awk a ummi tiah na ruahmi cu kan ruah ṭhan te lo maw mah kha vial kha kan si ko rih seh keimah lei cun. Pu Mawi no apit. Eh, khavial kha van let rih ko seh. A um si le ka van hal ṭhan te la, um lo si le poi lem lo. A tam deuh le aw. Update pakhat te um i Thawng Muan chin dollar 100 PDA ca 50 Tonzang ca 50 si i tu tiang i veimi hi atu ZRA ca tlang an au mi ah hin thazaang van chuahmi minung 40 keimah sin ah cun a lutmi hi tin chuahmi sin an si i si kan i lawm ngai ko nain tlawm cu kan tlawm deuh ngai cang thazaang kha le thazaang chuah khawh kha van i zuam van i dirpi deuh ko hna usih law tha ko hnga kut samh khawh midang rinh lo kha midang rinh lo kha kan a herh taktak mi si ko te na ding ahcun midang kan rinh hna si ah kan cun a sung kha ka khan thi ai khat midang rinh lo mi paohpaoh kha aw tei ka duh a timi cu midang midang rinh lo ti a cawl mi kan si ko midang a rinh mi kha cu a kha a sung ka khan pah cang ka hui ti khan ai khat ko cu ahcun thazaang van chuah cio hram ko ti kha ka van chim ta duh. Cun kha David nangmah caan ka van pek ṭhan. အော်အာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီနည်းနည်းဒီ live စကားကိုမရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တောင်းပန်ချင်တယ်ကျွန်တော်မြန်မာစကားနဲ့ပဲတက်တဲ့လောက်ကျွန်တော်ပြောပြသွားမယ်လို့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးမှပြောချင်တယ်။ ဒီခုနမေးတော့တဲ့မေးခွန်းတွေထဲမှာဒီကျွန်တော်တို့ဒီ PDA နဲ့ဒီ Zoland PDF ကြားမှာရှိတဲ့ဆက်ဆံရေးပေါ့လေပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်နားလည်တဲ့လောက်ဆိုရင် Zoland PDF နဲ့ဒီစကားစကြားမှာ ZRA ကြားမှာဆက်ဆံရေးဘယ်လိုရှိလဲအဲအဲ့လိုမျိုးမေးခွန်းအနေနဲ့နှစ်ချက်လောက်တော့ကျွန်တော်နားလည်ထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ZFU နဲ့ PDF ဆိုလဲဆိုတာကတဖွဲ့တည်းဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ပထမဆုံးနဲ့ပြောချင်တယ်ပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့ကြားမှာရှိတဲ့ဆက်ဆံရေးကယနေ့အချိန်ထိတော့ကျွန်တော်လက်တွဲပြီးမှအာဒီစပွဲတစ်ခုတည်းမှာထိုင်လို့မရတဲ့အနေအထားဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ရှင်းရှင်းပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ policy policy ကမတူလို့ဖြစ်တယ်။သူတို့ခံယူထားတဲ့ policy ရယ်ကျွန်တော်တို့ခံယူထားတဲ့ policy ရယ်မတူလို့ဖြစ်တယ်။တုတ်တိတိုင်အောင်နိုင်ငံရေးကအပြောင်းလဲအယမ်းမြန်တော့ကျွန်တော်တို့ကတခုတိထားရမှာကဒီ Zoland PDF မှာပဲမဟုတ်ဘူးအခြားအခြားသောဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ Brotherhood ထဲမှာရှိတဲ့ဒီအဖွဲ့အသီးသီးကလည်းကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူတွေပဲဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့မမေ့ဖို့လိုတယ်တစ်ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပေါင်းနိုင်မဲ့အနေအထားရောက်လာမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တည်ထားရမှာတခုကပြဿနာရှိကောင်းရှိပါလိုက်မယ်ပြဿနာတိုင်းမှာအဖြေရှိတယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့တည်ထားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအရာဒီအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှကျွန်တော်အဲ့လောက်ပဲကျွန်တော်ရှင်းပြချင်တယ်ပြီးတော့မှ ZRA အနေနဲ့စက်ကောင်စီနဲ့အထက်အဆက်ကတော့ရှိတယ်လို့ပဲကျွန်တော်တူတူကောက်နဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ် อืม ဒီကျွန်တော်တို့ officially နဲ့ခေါင်းဆောင်တွေသူတို့ထိပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်တွေကိုယ်တိုင်ကဒီ SAC ရဲ့ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့သူတို့ဘယ်လိုပြောမလဲအထက်အဆက်လည်းရှိတယ်အကူနေတောင်းတာတွေလည်းရှိတယ်တောင်းဆိုတာတွေလည်းရှိတယ်အစင်တစ်ဆက်လက်နဲ့ခရန်ကစပြီးတော့မှစက်ကောင်စီကနေပြီးတော့မှထောက်ပံ့ရရထားတဲ့ပမာဏတော်တော်များများရှိတယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့သိထားတယ်ဆက်လက်ပြီးမှဆက်လက်ပြီးမှရမယ့်အရာတွေလည်းရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သတင်းရထားတယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့အတွန်းပိုင်းဆက်ဆံရေးကအင်မတန်မှပဲကောင်းမွန်တဲ့ဆက်ဆံရေးမျိုးရှိတယ်ရှိစစ်ပြီးတော့မှလည်းသူတို့ကောင်းမွန်မဲ့အလားအလာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီအရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဒီဒုတိယနိုင်ငံတတိယနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်သူလူထုချင်းပြည်သူလူထုတွေကနေပြီးတော့မှဘယ်ကဏ္ဍမှာဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့ပါဝင်နိုင်မလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်တခုရှိတာကကျွန်တော်တို့အမေရန်ခေါင်းထဲမှာထည့်မားတဲ့တစ်ချက်ကကူနေတယ်ကူနေတယ်ကူနေတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးဖြစ်တယ်ဒီအချိန်မှာလူငယ်တော်တော်များများကသူတို့မိသားစုကိုထားခဲ့ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့အမိအိမ်ကိုထားခဲ့ပြီးတော့မှသူများလိုဒုတိယနိုင်ငံအ ਨੇ ဆုံးဒုတိယနိုင်ငံကိုတွားပြီးတော့မှမိသားစုကိုထောက်ပံ့နိုင်တဲ့အနေအထားရှိပါလျက်နဲ့တိုးတဲ့ကိုဘာဖြစ်လို့ဝင်နေကြရလဲဘာဖြစ်လို့တနက်ကင်ပြီးတော့မှဆက်တိုက်နေကြရလဲထမင်းငတ်ရင်ငတ်ပြီးတော့မှဘာဖြစ်လို့ဆက်တိုက်နေကြလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့အမေးတစင်တစ်ဆက်စိတ်ထဲမှာထားပြီးတော့မှမမိဖို့လိုတယ်အသက်ကိုရင်းပြီးတော့မှတိုက်နေသူကတိုက်နေပြီအသက်ကိုရင်းပြီးတော့မှတီတဲ့သူကတီနေပြီဒီတော်လန်ရင်းမှာဆက်ပြီးမှတီရအောင်ပါပဲကျွန်တော်တို့ဒီကံကြမ္မာကိုရှင်လွတ်လို့မရအောင်အဲ့တော့ကိုနဲ့ရွယ်တူကိုရဲ့သားသမီးရွယ်လောက်လူငယ်တွေကအသက်တွေပြီးနေတဲ့အချိန်မှာကိုကဘေကန်ကနာဘေဘေကန်နာကနေပါဝင်နိုင်မလဲဆိုတာထည့်စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဘယ်လောက်မှပြီးပါဒီလောက်မှပြီးကျွန်တော်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးကိုပါဝင်နိုင်တယ်လို့30ပဲဖြစ်ဖြစ်20ပဲဖြစ်ဖြစ်50ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုပါဝင်ရမယ့်အရာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးပြောတဲ့ကူနေတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးကကိုအားတဲ့အချိန်မှပဲသူများတပါးတပါးတပါးသူကိုကိုနေလို့ရတာဖြစ်တယ်ကိုမအားတဲ့အချိန်မှာတော့မှကိုနေလို့မရအောင်ကိုအစင်ပြီးမှပဲတော့မှကိုနေလို့ရတာဖြစ်တယ်ကိုအစင်မပြေဘူးဆိုရင်တော့မှကိုနေလို့မရအောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီတော်လန်ကြီးမှာကူနေရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လုံလောက်မှုမရှိဘူးကိုယ်တိုင်ပါဝင်တယ်ကိုယ်တိုင်အလုံးလုံးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းထဲမှာရိုက်သွင်းပြီးတော့မှဒီလိုပုံစံနဲ့တွားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးပါဝင်နိုင်ကြမလဲပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့စစ်သားတွေကတော့ရှီတန်းမှာတနက်ကင်ပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့အမိမီချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကစူးစမ်းနေတယ်နိုင်ငံရေးစရေးကလည်းကျွန်တော်စူးစမ်းနေတယ်နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ပြည်သူလူထုတွေကနေပြီးတော့မှကိုပါဝင်နိုင်တဲ့ပြည်ညာနဲ့တော်လကောင်းဒါမှမဟုတ်ငူရေးကြီးနဲ့တော်လကောင်းပါဝင်ရမှာဖြစ်တယ်ကူနေတာတင်မဟုတ်တော့ပါဝင်ရမှာဖြစ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့တာဝန်တစ်ခုလိုထားရမှာဖြစ်တယ်တလတလမှာကိုပြနေတဲ့ငွေပမာဏဒါမှမဟုတ်ကိုပါဝင်နေတဲ့ပညာအဖြစ်အချိန်ပမာဏက နေသွားတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့တာဝန်ကပြက်ကွက်သွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအမြင့်ဆုံးတောင်ထိပ်ကိုရောက်နေပြီတစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်ရန်သူတွေကလည်းအမြင့်ဆုံးတောင်ထိပ်ကိုသူတို့အတွက်လည်းနောက်ဆုံးအသက်ရှူနေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးမှကြိုးစားရမှာဖြစ်တယ်အားစိတ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးမှကြိုးစားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီချက်ကိုကျွန်တော်ပထမဆုံးပြောချင်တယ်အဲ့တော့အာအခုနမီးခဲတဲ့မီးခွင်းတွေကိုကျွန်တော်ဒီဟာဖြီသွားပြီလို့ကျွန်တော်တော့ထင်တာပေါ့လေကျွန်တော်ဖြီးတဲ့အချက်မှာနည်းနည်းအများအထပ်ပြီးမှမီးချင်တာရှိရဆိုရင်အာ9မိနစ်10မိနစ်လောက်တော့ကျွန်တော်ရအောင်မယ်ထင်တယ်ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ကဲနေကဝန်ဟလိုက်မို့ Dr. Boy Siseh a Slide David Slide David in ti ko su lo. Kan i lawm tampi na van kan chimh cang i. Tonzang myone telh loin Tidim myone chungah hin hriamtlai bu hi atu ah ZRA le PDF Zoland le PDA kan ti tikah ZRA nih hin cun ton uh, Tonzang myone a khon Tonzang uh, Cikha hei ti ko si ZRA control ne mi ah Cikha a tla cu Cikha in atu Tidim myone chungah hin ZRA hi uh, zeitluk in dah power an neih. Cucun hi ZRA le PDF le PDA uh, lo ah hin nanmah Tidim myone chungah hriamtlai dang an um maw? Cucun hi vial pathum chungah hin atu ah PDA cu atu nai tein biatak tein kan in theih hna i cu hlan ah kan in thei hna lo i i ZRA nih an in kap bal hna maw? PDA hi PDF Zoland kha an kah hna ti kha kan rak theih. I PDA te an in kap hna maw? ZRA nih an in kap bal hna maw timi kha ka van in hal duh. Cucun a pahnihnak ah khakha pakhatnak nanmah Tidim myone chung i hriamtlai kong ah mah kha siseh law a pahnihnak ah atu i nizan i CC le ICNCC hruaitu pawl Mizoram i kan Chief Minister hruainak in CNC kan ti lai cu council thar tuah dingmi hnatlaknak an neihmi statement an chuahmi kong ah he pehtlai in nangmah nih PDA lei hmuh ning cu zong si kho cucun nangmah pumpak ruah ning hmuh ning zong si kho mah hihi a kal kho ding in na hmu maw zeidah na hmuh ning timi te kha kha vial kha ka van in hal duh i a rak kan zohtu mizapi pakhat te nawlnak tuah kan duhmi hna cu atu ah ZRA cu an tawng cian ti ko si an tawng cian tuk tikah kan ralkap hna CC kan ralkap hna caah ṭih an nung cucun atu ah PDA hi biatak tein dirhkamh an hau PDA hi dirhkamh an hau ve ti kha mipi sinah khate kha tuzan caah cun khate lawng kha tawite khan ka van chim rih ko lai PDA hi kan dirhkamh hna hau kan ṭanpi hna hau timi te kha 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 vial kha van siseh ka lo Okay အာခုနမီးသွားတဲ့မိခွန်းထဲမှာကျွန်တော်မဖြေသွားတဲ့မိခွန်းရှိတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်ဒီခုဒီပုံမွေးကနေပြီးတော့မှဆက်လက်ပြီးမှမေးသွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒုတိယမိခွန်းကိုတော့ကျွန်တော်တို့အဖွဲ့အစည်းနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အာ personal အမြင်နဲ့ပဲကျွန်တော်ဖြေကြားတော့မှာဖြစ်တယ်လို့ဒီမိခွန်းမဖြေခင်လေးမှာကျွန်တော်ပထမဦးဆုံးနဲ့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တိတိမြို့နယ်ထဲမှာအာကျွန်တော်လက်ရှိမှာပေါ့လေလက်ရှိမှာတော့လက်နက်ကန်ဖွဲ့စည်းကအာကျွန်တော်တို့ရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ PDA ရှိမယ် PDF ဆိုလည်းရှိမယ်ပြီးတော့မှ ဟိုငိုရမ်ရှိမယ်စစ်ရင်ရှိမယ်ပြီးတော့အခုလာပြီးမှအာလာလာတူးနေတဲ့စကားတွေပေါ့စကားတွေ AC ပေါ့လေသူတို့လည်းရှိတယ်ပေါ့လေနော် อืม အာလက်နက်ကန်ဖွဲ့စည်းအဖြစ်တော့အတီတကြအားတော့ကျွန်တော်တို့လေးဖွဲ့တော့ရှိတယ်အခုကဒီဝင်လာလိုက်ပြန်ထွက်လိုက်ဝင်လာလိုက်ပြန်ထွက်လိုက်လုပ်နေတဲ့စကားတွေ AC တော့ရှိပါတယ်လို့ပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့2021အာနာသိမ့်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဒီလူငယ်အဖွဲ့အသီးသီးကနေပြီးတော့မှဒီအာနာရှင်ကိုတော်လှန်ဖို့အတွက်ရရလက်လက်နဲ့ဆွေးကန်ပြီးတော့မှတိုးတွေကူကြတယ်စကားတွေဖွင့်ကြတယ်စစ်တဲ့နဲ့တွေပြေးကြတယ်အဲ့ချိန်မှာ ZRA ကနေပြီးတော့မှလာပြီးတော့မှဒီလူငယ်အဖွဲ့အစည်းတွေရှိတဲ့စကားတွေကိုချက်သိမ်းနေဆိုတာတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအများကြီးတွေ့ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတွေ့ထားတဲ့အထဲမှာကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့အချက်ကပါလဲဆိုရင်ဇိုလန် PDF ပေါ့လေဇိုလန် PDF ရဲ့စကားကိုတင်တယ်လို့သူတို့ကတော့တည်ထားတာရှိတယ်အမှန်တကယ်ကပါလဲဆိုရင်ဇိုလန် PDF ရဲ့စကားကိုမတင်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ PDA တဲ့စခန်းကိုသူတို့အရင်ဖျက်ဆီးတယ်ပေါ့လေတိန်းတယ်ဆိုတော့ဖျက်ဆီးတယ်ပေါ့လေလက်နက်ဘာမှမရှိတဲ့လူငယ်တွေကိုလက်နက်အားနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့မှနိုင်ထက်စင်းမင်းစော်ကားတယ်ရိုက်နေတယ်စဲစုချိန်မောင်းတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုညင်ထွက်လိုက်တယ်ပေါ့လေ อืม အဲ့တော့ဒီအချက်ပေါ်မှာဒီယကနေ့အထိပြည်သူတော်တော်များများမသိတဲ့အချက်ကကျွန်တော်တို့ PDA ကဇိုလန် PDF ဆိုတဲ့အမည်နာမမရှိခင်ကတည်းကကျွန်တော်ရှိတာဖြစ်တယ်ရှိတာတော်တော်ကြာပြီတော်ပေမဲ့လည်းခုနပြောသလိုပြည်သူတော်တော်များတော့မသိကြမသိကြသေးဘူးပေါ့လေနော် อืม ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါပထမမီခွန်းလို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ပြီးတော့မှဒုတိယမီခွန်းကတော့ဒီမနေ့ကပဲကျွန်တော်တို့ statement တွေ့လိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ CB နဲ့စီကြားကဆက်ဆံရေးပေါ့လေ อืม ကျွန်တော်အနေနဲ့အင်မတန်မှကြူဆူတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ပြောချင်တယ် อืม ကျွန်တော်တို့ကလူမျိုးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်ခွဲလို့မရတဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်တွေးခွဲလို့မရတဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်ဒီဟိုဟိုတစ်ဖွဲ့ကလည်းသူတို့လူချင်းတဲ့လူအင်ဆန္ဒရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းလူလူချင်းတဲ့လူအင်ဆန္ဒရှိရှိမယ်ကျွန်တော်တို့တကက်စီလုံးရေးကိုစာနာရှိတယ်ဆိုရင်ဘယ် option မဆိုဖြစ်နိုင်တဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့အလားအလာရှိတယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်တစ်ဖက်ခေါင်းဆောင်တွေကတကက်စီလုံးရေးကိုအမှန်တကယ်ပါဇက်အားဖြင့်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့အမှန်တကယ်လူလားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူလူထုရဲ့စီလုံးမှုကစီလုံးမှုကစီလုံးမှုအတွက်ကတော့မလန်းမဝေးခရီးကတော်တော်နေပါပြီလို့ကျွန်တော်ကပဲထပ်ပြီးမှအာထပ်လာပြီးပြောချင်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်တယ် อืมอืมอืม Kan i lawm. I caan na neih tuk ti lo ca khan nangmah nih na siaherhmi kha van chim ta law si ko lo maw Pathawng? Si si. Mu kha nangmah siaherh na van chim pa in ti. Uh, ZRA hi atu lio i khaka hrawng Tonzang area hrawng i a hlo siami hi in ah zeizat hrawng khan hman thlan si hnga timi kan hnulei khan pu pui te nih zahnih hrawng cu an si la tiah an kan chim i nangmah kha a chung deuh i ummi tlongleng mi na si caah khan na van kan chim ဟုတ် kho ကဲ့ bak maw timi kha mu. ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အာဒီကျွန်တော်တို့စည်ရင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှတော့အာကျွန်တော်တို့နည်းနည်းပြည်သူလူထုစီကိုမချပြချင်တဲ့နည်းနည်းအာဘယ်လိုပြောမလဲ confidential ပိုင်းပေါ့လေကျွန်တော်တို့နည်းနည်းမချပြမချပြချင်တဲ့အရာတွေရှိတယ်အာကျွန်တော်နားလည်ပြီးစေချင်တယ်အာစကားနေဘယ်လိုဘယ်လိုရှိတယ် ZRA တွေအခြေအနေဘယ်လိုရှိရဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အာအမှန်တိုင်းပေါ့လေနော်အမှန်တိုင်းချပြလို့မကောင်းတဲ့အရာတွေရှိတယ် ဟုတ်တယ် တော့ပြီမဲ့လေ ZRA တွေကအရင်ကထက်အင်အားတော်တော်များများရှိတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေစိတ်ထဲမှာသိထားဖို့လိုတယ်အင်အားတော်တော်များများရှိတယ်ဆိုတဲ့အထက်မှာကျွန်တော်တို့လူချင်းတဲ့ဘာနိုင်ရောက်ဖို့ရန်အတွက်အနာအုပ်ချက်အင်မတန်မှကြီးမားလာတယ်ကြီးမားတဲ့ကြီးမားလာတယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့အာနိုင်ငံအသီးသီးမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူလူထုကနေပြီးတော့မှသိထားရမှာဖြစ်တယ်စောနာကပြောတယ်ပူပွေးတဲ့ပြောတဲ့အရာလည်းမှန်ပါတယ်အဲပတ်ဝန်းကျင်ပါပဲနောက်တန်းမှာလည်းတော်တော်များများအဲ့ထက်နှစ်ဆကျော်ကျော်လောက်ရှိတယ်ပေါ့လေကျွန်တော်အတိအကျတော့မပြောချင်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုအနေနဲ့သိထားရမှာကကျွန်တော်တို့အရင်ကအားအားစိုက်ခဲ့တဲ့အခြေအနေထက်နှစ်ဆသုံးဆထပ်ပြီးမှအားစိုက်ရမယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်တို့ခေါင်းထဲမှာထည့်ပြီးစေချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တာဝန်ကအင်မတန်မှကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ရေကနည်းအထိကျွန်တော်တို့ချင်းပီချင်းပီမှာရှိတဲ့နိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းတီးတီးကရေကနည်းအထိနိုင်ငံအသီးသီးမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူလူထုရဲ့အထောက်အပံ့နဲ့ပဲအသက်ဆက်ရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူဖြစ်တယ်အခြားအခြားသောတိုင်းရင်းသားတွေတို့ကျွန်တော်တို့ကလက်နက်မူရစ်စီမကောင်းတဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလှုပ်ပြီးမှအသက်ဆက်တဲ့လူမျိုးတွေမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဘုရားသခင်ကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုကောင်းကြီးပြီးတယ်လမ်းပြပူဆောင်ပြီးတယ်နိုင်ငံတည်တည်မှာရှိတဲ့ချင်းပြည်သူလူထုကတိမ်ပေါင်းများစွာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုရဲ့အထောက်ပံ့နဲ့ပဲယကနေ့အထိကျွန်တော်တို့အာရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှတွားနေတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအထဲမှာမိုးပါတဲ့အချိန်ရှိကောင်းရှိပါလိမ့်မယ်အစင်မပြေတဲ့အချိန်ရှိကောင်းရှိပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီအထဲမှာကျွန်တော်ထပ်လောင်းမှပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ကကူနေတာမဟုတ်ဘူးကိုကိုယ်တိုင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမိမေချင်းပီလွတ်မြောက်ဖို့ပါဝင်တာဖြစ်တယ်ဒီတလကျွန်တော်တို့မပြေးနိုင်ဘူးလား ရတယ်မပြည့်နိုင်ဘူးထားလိုက်ဒါပေမဲ့ခေါင်းထဲမှာတည်ထားရမှာကကိုယ့်ရဲ့တာဝန်ကပြက်ကွက်သွားပြီဒီတလကိုပြီးမဲ့တာဝန်ကပြက်ကွက်သွားပြီဘာဖြစ်လို့လဲကိုနေတော့ကိုနေတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကိုကိုတိုင်းကဒီဒေါ်လာကြီးထဲမှာတတိယနိုင်ငံကနေပါဝင်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီပြက်ကွက်တဲ့တာဝန်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်ဖာတီးမလဲဖြစ်လာနေတဲ့အခင်းချင်းတွေပေါ်မှာအခြေအနေတွေကိုကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးဘယ်လိုတုံ့ပြန်ကြမလဲဘယ်လိုမျိုးပုံစံဘယ်လိုမျိုးကဏ္ဍကနေပါဝင်နိုင်မလဲဆိုတာကိုကိုကိုရှိတဲ့ဒီတာအတီးတီးကနေအမေရိကန်ခေါင်းထဲမှာထည့်စဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်ဟုတ်ကဲ့အာကျွန်တော်အနေနဲ့အဲအဲ့လိုပဲပြောချင်တယ်ကျေးဇူးများကြီးတင်တယ်အာနောက်များမှာလဲကျွန်တော်တို့ဒီထပ်ပြီးမှပြည့်စုံတော့ချင်တယ်ပေါ့လေ อืมอืม ဟုတ် စေ Pu Thawng na chim dingmi maw? Si nem lo si. Kan mipi hna khika lei kan ralkap le hna van dirkamh an hau. Kutsamh tam ngai nih nan kut nan van samh tampi nan ti khawh lo zongah zakhat theng zong kha hau lo. Pangkul zong, 30 zong, 50 zong van samh hna usih. Thil hi a caan lio te i thil kan tuah lo si ahcun atu ah khin ZRA nih khin kan ting cianak kan mah auchoyi a kal cianak hmunhma zong khi biatak tein an i zuam cuahmah lio si. Thil pakhat khat tong u si law chet te kan zai hoi te lai. Khi tikah kan ralkap hna mawhchiat ding an si la lo. Le tu lio caan te ah hin kutsamh khawh le thazaang chuah khawh kha bia lawng kha chet te chimnak nih khan ral kha tei khawh si lo caah khan te zeikhom si ah tampipi nan man ti khawh lo zongah tlawmte zong kha man a zuam cio lo timi kha van chim duh. Cun tuchun ni Chinland Council le ICNCC an cawlcanghnak kha vei ah nan van hmuh cio ṭheo lai. Kha kong he pehtlai zong siseh, thaizan hi Pu Khuk Lian nih Vaurawng ah an vang kan topi te lai i, an vang kan ṭhutpi te lai i, Pu Khuk Lian kha a chungah ai tel vemi a si ko ruan kan hngal i, amah nih zeimawzat tam nawn vang kan chimh khawh te lai. Le kanmah nih tuzan ah kha pawl te kha kan i chimh khawhmi hna fiang deuh in kan neihmi hna a um ve hlei lo. Nan theih ciomi tiang kha kan theihmi si lai ti. Lungrualnak hi nei usi lo cu atu ah khin fawi tein Chinram kan kan lak ko la. A fawi tuk lai. Kan lung aa rual khawh lo tikah kanmah le kanmah kan buai khim le nihin tiang kum li kum nga chung kan van lut cang le zeikhom si ah herhmi tete cu tukum chung ah cun kan tei lai ti hi zum ruahchannak nei cio hna usih. Cu ruahchannak zong cun ṭang cio hna usih. Tukum kan tei lo cun nan huam cio ti la lo tu hi vei ah har ngai cang. Vaurawng ṭhut hmanh foi ti lo. Ral doh cu chim loin tukum ah kan tei hna hau timi ruahchannak rak nei cio hna usih ti te zong kha ka van sawm pah hna. Lo pum voi. Hello. Ke siseh. Ah, chiti sia cun mawite zong kha rak ral van i tim pah law. Ah, caan tlawmpal te. ZRA kong he khan van van chim ka duh. Hi hi kan peh rih lai, kan au rih peng ko lai. Kan au rih lai i thlen zeiti maw in thil sining zong aa thleng kho. Hi kan dothlennak kong hi zingzan in atu hi ai thleng ve mi si caah khan operation dirhmun zoh in maw asilo sile thil aa thlen ning tete zoh in tlang aunak tete kha kan van herh si ahcun kan thlen ko lai. I kha bantuk te kha si. I Nizan ah hika CJDC atu i kan hon ceih cuahmahmi ICNCC le CC i tonnak ah Council thar pakhat van dirh ding i cuka ah cun hmunkhat ah van dirh ding kha biakhiahnak statement an hon chuahmi kha CNC CNC he ti ko sih timi kha an hon chuahmi kha nan hmuh i i mi tampi kan hmuh ning le kan ruah ning kha kan rak chim cio i ca tete zong kha kan rak ṭial cio. I aho paoh hi Chin miphun lungrual a duh lomi kan um lai lo. I hmun khat te ṭangṭi usih, lungrual usih ti kha kan duh. A hlan zongah kan duh. Cu hlan vialte zongah kan duh. Nain cu hlan vialte zongah kan duh nain kan tuah khawh lo. Kan i ṭhek chinchin, kan i ṭhek chinchin. Kan tuah deuhdeuh, kan rawk chinchin, kan tuah deuhdeuh, kan rawk chinchin. Kan tuah bal lo si lo. Kan tuah cuahmah asinain kan tuah khawh lo. Kan rawk chinchin. Kha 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 cu hlan i kan dirhmun kan sining si. Le tutan ah atu bantukin an hon tuah ṭhan tikah hihi tha pek cio ding an si. Tha pek cio ding an si. A si khawh chungin kap hnih lei hnatlak ning tein bia an khiah khawh i kan miphun dothlennak ah hmunkhat ah rian an ṭuanṭi khawh nakhnga ding caah tha pek cio ding si. Ṭanpi ding cio ding kha si. A va si khawh hrat lo si le nanmah le dirhmun cio ah khan nan ṭang ṭhan ko lai. Nain atu ahcun mipi sinah chim ka duhmi cu tha pek ding an si. I fonh u a si khawh bik in a ṭha bik in hmunkhat ah ṭuanṭi u, ṭang u. Ramleng mipi zong nan kan nawnnok dih, nan kan vaivuanh dih. Chin mipi nan kan vaivuanh dih. Ti ding khi si. Ṭang u kha. Nan lung ṭhum herhnak ṭhum cio le hmun khat te ah rak kan kalpi tuah u ti kha mipi lei kap tu nih cun thazaang pek i forhfial ding tu kha keimah ka hmuh ning ah cun cucu kan rian si rua tiah ka ruah. A va si khawh hrat lo si le nangmah na duhnak hmunhma ah khan na ṭang ṭhan ko lai. I kha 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 a sining ding kha si ko. I a a a lakkar la a cut zat hlan ah cutin kha tin e ti i he vawoi phan i a phunphun i i a si khawh lonak lei le an ṭhat an tlamtlin lonak lei le thil a ṭha lo leinak rumro i hmuh kha kan mipi nih i tim hlah usih. I thazaang tu pe hna usih. Cun thla zong campiak hna usih. Thla cam usih. Lungrualnak ding caah ziah kan duh dihmi thil khua an khan an lai an rel tikah hetchet tiah cutin ka ti ne tiah kan uai phan hna. Tuah lo ah le lungrual lo ah le nan lung aa rual lo kan lung aa rual lo kan ti le kan i that deng. Lungrualnak ding tuah ah le cutin ka ti ne tiah hetchet tiah a vuivaimi nan um hoi. Mi laklawh hi kan tam tuk, mi laklawh. Le cucaah cun zei bantuk a si hmanh ah, zei bantuk dirhmun a si hmanh ah kan pa le kan pu le an si. Ram le miphun ca khuakhang laireltu dingin ṭuanvo a nei cuahmahmi an si. Kanmah nih kan kut in me kan thlah i kan va thim hna lo zongah kan dothlennak kong he pehtlai in an sining le an dirhmun a pek i a kan hruaitu miphun caah aa pemi rianṭuantu an si hna. An khuakhan lairelnak tete hi a ṭha bik tu in thazaang pek cio i zuam hna usih law a si khawhnak hnga ding ca tu ah ṭang hna usih. A va si khawh hrat lo zong si le Pathian nawl Pathian Pathian sin Pathian kut ah chia usih law kan duhmi tu cu lungrualnak le hmunkhat te ah kan miphun kan dothlennak ah hin ṭuanṭi ko tuah usih. Ramchung lei an lung aa rual poah cun ramleng lei cu cipkhap a ti ding kan um lo aho hmanh. Ramleng lei a supporter team hrawnghrang le a vau rawng hrawnghrang le khi Chinland Club hrawnghrang pawl hrawnghrang te hna hi cu pipa khin i chia tuk hna hlah usih kan miphun do a herhnak zawn ah chawva kawlnak ahcun kan ṭang cio ko lai e asinain kan sining ah lian ngan tuk phun i i hmuh lo ding kha si lai. Ram chungah a ummi kan pa le kan pu le hna nih a ṭha an ti ning in khua an khan khawhmi tu hrawm khawh kan i zuam dingmi kha a biapi taktak. Miphun kan dawt taktak, ram kan dawt taktak ahcun cucaah cun a ṭha lei tu in thazaang pek kan i zuam hna lai ti kha mipi nan sinah cute cu keimah i keimah ka thinlung ummi si mu nan mi tampi nih cun nan cohlang men lai lo. Asinain keimah ka thinlung ummi te ka van chim ve mi si. Asicun Mawite, nangmah seh na si duhmi paoh van chim ko. Caan kan nei. Sek caan a van ka pek le lawm. An chim nan Mawite kan hla hla sak kho ding na si maw? Ka ka van i ka van i ruat ta la. Ka van i ruat ngai ngai ta. Yang yang dawh Lairam timi te kha. Zeitin ya? Yang dawh Lairam timi te kha. Na sak khawh ding si ahcun van i tim pah tia te. Oi, seh ka van i tim la. A pachimnak lei ah khan cun atu ka pathawng le ka pamoy nam nan chimmi ah khan a van tling dih ko. A zei hlei khi cu van et ding zong khi ka nei ve hlei ti lo. Cun hika mipi a kan zohtu pawl kha tuzaan i nan kut nan va samh theng nan va samh khawh theng lo zongah khan an chim bantuk khan hi kan raldohnak cu ai lim rih lo caah khan kan ṭhu lengmang ko la. Le kha hmailei tu ah khan an ti khawh tuk cio hi ka kan dothlennak ah khan cun a ka thang e na thawh lo ti kha cu ahohmanh kan i ti cio hna lo. Kanmah le kan sian tawk cio, kanmah le kan ti khawh tawk cio kha kutsamh kha kan i nawlmi le kan i sawmmi si ko caah khan nu le pa hna hmailei kan ṭhut tik zongah khan nan ti khawh tawk tein kut nan kan samhpiaknak lei ding zong kha ka man ka van in nawl cia hna. E kha vial kha keimah lei cun ka van chim khawhmi si ko seh nan chimmi ah khan tling dih ko. Update pakhat te ka van nei than ka van ka van update ta la. Thawng Khup don deuh kha Thawng Muan si i dawr zakhat nih ka PDA ca 50 CDF Tonzang ca 50 ti si le kha kha cu cu atu Thawng Khup si 40 si i atu tiang i keimah sin a lutmi hi keimah theih i a lutmi hi minung 40 an si i si a ṭhahnem ko. Dothlennak tangka an herh tuk caah ah khan zeizat kan thawhmi paoh hi san a tlai tuk. Hika i kanmah nih a herh tuk ti kan man kan hmanmi nak let tam tuk khin hi anih hrang ah a herh tuk caah khan san a tlai. Cucun a sunglawi tuk nan thawhmi cio tete hi timi kha ti van chim ka van duh le ti atu i kan unaupa i atu David a van chimmi kha kan van theih cio. Hika hrawnghrang hi zapi zaran hi kan i fiang huaha lo le kan kan lung hoi ai ai aw ṭawng ngai le an bia hi ṭha te ngaih hi a hau. I an bia hi ṭha te ngaih i ruah zong khi a hau cu lo cun kan hi theih fian khawh khi a har ngai. Le a tlangpi in a van fiang cangmi cu tu hi ZRA dirhmun ka si ko. ZRA timi hi cu anmah khi organization interest ca bak i khi sipuazi lei kap kan ti lai maw mah kha i atu i kan pale an an chimmi Karen ram i sawchit tu te BGF timi border guard dirhmun i dir i khat lei khat lei India cozah le Kawlram cozah karlak ah khin khi a herh ning in lam sialpiaktu le lam onhtu anmah rian an ṭuanṭi khawh nakhnga ding i lam a rak onhtu bantuk khi an dirhmun khi a hoih cemmi cu si ko a fian ke ke kai fian ning ahcun cucaah cun kan dothlennak caah cun hnahnok taktak an si ma kha hnahnok taktak an si a hna chah i pihter lo khan cun kan ṭhawn hnga ding tluk in kan ṭhawn khawh nakhnga ding dawnkhantu dik an si a si caah khan i mipi nih dirhmun in Hi zawn te hi cu kan i fiang dih, ho paoh kan i fiang dih. Khatlei khatlei tu kan miphun chungah a phunphun khin policy ai khah lo ruangah khi rianṭuan ti khawh lonak kha tampi kha a um ko. Asinain atu ZRA an dirhmun hi cu khe he khan ai khat lo. A dangpi khi si. A dangpi khi si. Cucaah cun hi zawn ah hin cun kan ruah mi zong kan ruahnak zong ai dan a hau i cucun a herh ning in mipi nih hin an ṭhawn khawh nakhnga ding le kan i ven kan i kham khawh kan tei khawh nakhnga ding zongah hin kan dihlak tein thazaang kan chuah cio kha hau. Kei cu kai hmaithlak cemmi hi vaurawng ah hin ralkap lei kap i an kalnak khi cu kan nih cu kan theih khawhmi thlu khi si lo caah khin i thlak tuk khi cu keimah pumpak in ka duh tuk lo. Asinain mipi lei kap tu hi Cawl ko hna usih. Mipi le kap tu i hohmanh i ngan lo bak kan cawl hna usih. Mipi kan cawl paoh ahcun kan ralkap hna hi a tawkfang in an ṭhawng ko lai timi khi a si le. Atu Chin National Day nai hrawnghrang cu ceilak ceilak in nuam taktak kan tuah hna le kanmah umnak zawn cu minung hi kan chuak taktak hna le hi vialte minung nih hin miphun ram dawtnak taktak nei hna selaw thazaang chuah hna selaw kan dothlennak hi fawi tuk in thazaang hi ki zalak zalak a chuah kho viar ding kan si ko. Le kan nationalism Chin National Day kan tuah hnawh chan mi le nationalism timi taktak hi cu kan kheng bak lo ti hi kei cu ka lung kai fah pi ngai ngai. A zeitin dak hi zawn te hin khua kan ruah hnga ti hi a ruak zong ka van thei thlu rih lo i a poi taktak mi cu hi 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 si ko. A poi cemmi a poi ti theih lo tluk i a poi timi a um lo. Le cu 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 ka hmuh ning ka si. Le kha atu hi kan khual nih an kan chuahtak cang le pumoi nangmah nih maw na van kan mongh la pathaw na van kan mongh la maw asi ne. Pathawng pathawng kan mong. Pu Van hong lut ko hi Pu Van nih va kan mong seh hi Pu Van hong chuak hi na hngak ko hi update na van tuah pa ni kha Pu Van. Pu Van yang yang le biakku zong na sin an hong phan le. Update zong kan pe pah lo ṭha. Update bak um rih lo. Zei update hmanh. Yak ku le yang yang kong update tal va kan pe. Anmah kong zong update um rih lo. Zei tuah rih lo. Asia cun Mawite uh, Nausem bang pom cawi awk ṭha lo cu tlai ni nem tiang in kan oih hnga e timi hla te kha kei cu ka uar tuk. Lairam hi an dawt cio cio le keimah zawn hin cun Lairam le Lai miphun hi ka tlaihchan le ka dawt ve bak ti hin kai ruah le love song zong hi a tlawm cem fung fung song ma cu ka bai hat la tu hin. Pathian hla hi cu a tlawm cem fung zakhat ka bai hat tu hin. Ma cu cu fung khat hmanh kei ka ba hat mi lo si ko. Atu le bang cu kan Lai hlapi pawl khi Stephen Nikio i a kan liam tak cangmi a ṭialmi pawl kha a solfa bak khin ka cawn hna le tu hi thiam kai zuam tu hi le cucu Ziah cun Lairam Lai miphun hi kan dawt a hau, kan tlaihchan a hau. Atu i Mawite i ka van request mi zong hi nausem bang pom cawi awk ṭha lo cu tlai ni nem tiang kan oih hnga e timi zawn te kha ka van uar tuk le cucu kei cu Lairam hi ka dawt ve ka tlaihchan ve bak le na bantuk i oih oih hliahmah i Mitkuh cim te mitkuh vuai te iter khi dinter khi ka duh bak. Cu ngoi te kan sak piak ta seh. Special in. Hmm. Siseh, ka aw ka aw kha a system kha song system kha a van relrem deuh lo i song system hna i hla hna nan theih khawh lo khan cun van ka chim te ko mu. Ka song system hi ka trust pah lo le ka zoom pah lo le a lungtluan lo ahcun zeititi van mongh hlei awk kha a ṭha lo le. Kan theihthiam. Lung lungtluan lo ahcun minung hmanh cu dah kan tuang lo kan si kho lo cu. Zuan lai kan lai lung rawn khua Khua chin tluang khin kan ngai zan tia Ram ka ṭuan li ka zang ba zawn na Lung kan hem tawn thlifim ti thiam ni Sunghlei sinah kan nu Chinram dawh Cuai lo par ṭha bangin ciam cing lo Na thlazung tang len kan si kho lo Khua kan kip ah nirim mui ai seh An rang khat lo in kan leng lai Sikning nem te bang khin ne kan tleicha Van sung len nam tu tu thla pa bang Ram sang lakah na cuang me chin Sunghlei sinah kan nu Chinram dawh Cuai lo par ṭha bangin ciam sin lo Na thlazung tang len kan si kho Khua tlang kip ah nirim pui ai seh. Nausin bungpum cawi awk ṭha lo cu. Lai ni nem hnu tiang khin ka oi hnga e. An ram hlei rua cung khuazing nun nih par zungzal iang dawh ngei chin rua. Chunghlei sinak kan nu Chinram dawh cuai law par ṭha bangin cam chin law na thlazung tang len kan cing kho lo khua tlang kip ah rimhmui ai zel. Sunghlei sinak kan nu Chinram dawh cuai law par ṭha bangin cam chin law na thlazung tang len kan cing kho lo khua tlang kip ah rimhmui ai zel. Hello. Ah, tuk bek hna usih. Ci pavan van ruat ko lo nau siam bang pom cawi awk ṭha lo cu tlai ni nem tiang khin kan oih hnga e. An remh an remh hlei rua cung khuazing nu nih par zungzal law iang dawh ngei Chin ram a ti le a si. Hla in van hlawi tikah khin kan Lairam khi a sining a sining pin ah khin tlaihchan awk a van um khun i ngaih awk a van um khun i mitthlam a van cuan khan a van dawh hlei ti khi kei ka feel ding te ka si le mu. Khakha Mawite hi hi bantuk tete hi atu hi ni zong hi mino te sinain upa lungthin a keng le khual le ram tlaihchannak taktak he hla tete zong hi a kan sak piak ve kei cu kai kai lawm taktak. Mawite a phuahtu na thei maw? A phuahtu hi nangmah nih van ka chim ta. Nangmah chim dingin a kan hngak. A si ahcun ka chim te la. Tuzan chim theng hau lo cu. Dr. Boy. Puvan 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 caan van pe ta ning ai. Ano Ziah hlan na lukhu le na angki ni zan zong na hruk cang na phoih ti lo chun. Phoih hlah. Na uar kho tuk. Ka uar zong si Nai rem tuk cu, nai rem tuk. Ka vai rem zong ah, ka vai rem lo zong ah. Tho, tho na kuai. Ka ing ah ka pawt mi um le thil. Ma cu cu kong cu chimnak nawl nan ka pe maw? Ke ke. Kan pek kan Chim na duhmi paoh chim. Na ṭha lo. Siseh law, nai hrawng hrang atu kan dothlennak kan ral tuk ning hi mahi vial hi kan si. Kan zapi tein kan theihmi si. Mahi ah hin nan lung a tling cio maw ti kha kan hal hmasa hna. Keimah zong kai hal tikah ka lung a tling lo. Hitiang in maw kan si lai timi ka ruah tikah hin ka celh bak lo. I nihin raldohnak ah a herh bikmi cu ram thumnak a ummi nih kan tuah khawh bikmi cu phaisa bak si. Phaisa loin zeihmah ai tuah kho lo. Kan cozah zong phaisa loin a kal kho lo. Kan ralkap zong phaisa loin zeitihmanh in an kal kho lo. Cucu zakhat ah zakhat in kan zapi te nih kan fiang. Le kum li chung kan dothlennak ah he tiah a lamkip in fundraise kan tuah hna. GTRO in, Zophei in, Rungtlang in ti bantuk in mah le si khawh ning cio in fundraise kan tuah hna. Mahi kan tuah bu ah hin mihi sin kan si. Atu kan dirhmun hi kan phan. Nihin ah a tam taktak mi cu cozah a si lomi sinah tangka thawh ding a si ti lo. A kenkepi fundraise a tuahmi sinah tangka thawh ding a si ti lo. Vaurawng zongah tangka thawh ding a si ti lo. Timi hi a lengmi hi nan theih tuk lai. A tam tuk. A si ah teh cuticun tho lo in um selaw khoidah kan thawh lai? Khoika dah kan thawh lai? Cucu a ṭialmi nih hin van kan chim kho hna selaw cu ahcun zeitital in kan miphun ṭhatnak ah kan miphun ṭhawnnak ah zeitital in a lam um hnga maw timi hi ka ruat. Keimah nih le ka hngal fawn lo. Khoika zawn hi ah hin tho bik usih timi hi ka hngal lo. Cuti si caah nihin ni i ka tho la ma thawh ding ma thawh lo ding ti lung awṭawmi a ummi hna caah cun tha pawl kha dak an i lak le an thazaang taktak si. Tangka thawh lonak lei an thazaang taktak thazaang a petu taktak si. Maka kha. Mihi kong ka ruah ah hin a tak la ngai tiah atu ah vaurawng hi kai a ṭhumi hi ram a daw cemmi kan si hlei lai lo. Chin ram ah atu ah tangka a tho lomi zong hi amah dawt cun dawt ve ko lai. Kan zapi tein computer khin degree khi tah awk ṭha selaw ah kan i ruan ran men ko hnga. Ram dawt le dawt lo timi ahcun asinain Cu zawn ahcun kan dawtning ai ruang cio ko nain, ai tluk ko lai nain kan ram caah i pekchanh ning tu kan i dang. Makha dirhmun kan si caah cakhat te ka ruahmi le bang cu zei he poi ka zei he poi an hei thawh lo le kan sin an thawh lo zongah kanmah caah ma si lem ti khi tawite i ka van ruah ahcun ka ti caan a um. Cu tluk cun mi thinlung chungah kha catlang tlang hnih thum te nan ṭialmi nih khin tangka thawh lo lei ah mi thinlung chungah fak tuk in rian a ṭuan. Cucu el awk ṭha lo. A si bakmi si. Hitihin maw kan si lai? Kha caṭialtu teh nangmah teh tho tuah. Zei organization dah na tuah khawh lai? Nang, nangmah nih kan kuri tuah ca, van i pe ve hnik ca ti hi ka duh. I soisel sasawh khi siselaw a poi bak lo. Kum li chungah zei bantuk i an kan ti zongah vai ah a poi ah ka chia lo. Nain kan ram dothlennak a hnursuangtu ding thil a si caah hin a poi tuk in ka ruah. Ka serious bak hi mi zawn hi cu. Cucu tuzaan caan ah a kan theimi a kan ngaimi nih zeitin dek nan ruah ve? Nan ruah ning kha comment zong ah a si khawh ahcun caan a um rih si ahcun comment zong ah von kan ṭial piak ulaw ti kha ka van in sawm hna. Cuti kan tuah lo ahcun zeitindah kan si kun lai? Kha kan der kan thawm kan ṭhawn kan der. Na hngalh mihi zawn tu ah kan der kan ṭhawn tu cu zapi sasawhnak cun kan hngalh deuh men lai. Cuka hika zawn te tu ah cun kan hngalh deuh kho mi si. Cu dirhmun kan si caah kan mipi nan thinlung put von i remh tuah usih. Von i hrim tuah hna usih. Kha bantuk online nih kha bantuk i ca catial ruangah khan kan dothlennak hi kan thlah lai maw? A tak mangai ti ko lo te ram thumnak nih tangka kan thawh lo ahcun dothlennak kan thlah bak dawh si cu. Hnulei kan chit bak a si. Kan ka in kan chim lo sawsawh khi si cu. Kan tuahsernak in hnulei kan chit bak si. Dothlennak in kan ngol bak khi si. Cu nih cun zei, zeidah kan tei lai? Zeitindah kan nu kan pa an um lai? Kan miphun zeitindah a um lai? Kan ram zeitindah a um lai? Cucu ka ruah ah hin ka ruat kho lo. Mah caah cun nanmah te zeitluk i kan chim zongah khan nangmah na thinlung te kha nangmah nih nai ukmi a si ko caah san a va tlai theng lai lo nain dothlennak kan dih hlan cu zei kan ti hnga? Nan lung kan ṭhulh piak hngin hlah u. Kaam lo bantukin miphun caah dir ko rih hna usih ti kha ka van in sawm ko hna. Mah vial cu si rih seh. Varawng ka ṭhu lio ah. Kha kan lung um bia maw kan van chim ta cio ne la si ahcun. Chim hmeo, chim hmeo. Kha si Pu Van bia kha tlawmpal ka van peh ta ve la. Zeicun a biapi atu hi mi thinlung hi a phunphun ruang khan a van zor thluahmah i kan ralkap hna zong an tha chia. Mipi zong hi tangka thawh tangka thawh duhnak taktak thinlung hi kan nei lo zuahmah cang le hi dirhmun kan si ding ah zeitin dah thazaang kan chuah ṭhan khawh lai i teinak le hmai kan nawr khawh lai ti hi biatak tein i mah le mah zong hi thazaang i pek cio kan hau i a bu zong thazaang kan i pek cio zong hi a hau i hi zawn ah hin a kan dawn khan cem tu pakhat a simi cu tunai puvan van chimmi ka si biasiphai le ki kam midang a phuai sin siseh pumpang siseh chambaunak theih huaha lomi a si zong a si ṭung lomi lih le hrokhrawl ṭawn chommi ca an ṭialmi pawl mah khoika hmanh ah an min le pumpak in khi van chanh awk le an ṭha ṭung lo fek a khongh an i, an i buanh zau le mi kha a si lo ning in hehchet ti a phuai si zong kha critic an tuah pumpak zong critic an tuah tikah zaanghlei cawi tein huam lo bu te le manh lo bu tein ai zuam ṭualmal mi pawl kha kha bantuk caan hmuh tikah khan an tha chia cio an tha chia khi kan tha chia cio kha bantuk bia i lak ah khan cun za seh ti i zeihmanh i tel duh ti lonak thinlung he a chuak colh. Asinain kan khat lei ah kan pasal ṭha hna nih an nunnak an piak cuahmah, an thisen a luang cuahmah ti kan theih cuahmah ko tikah khan khanih khan a kan hnekter ṭhan khawh i kan dir khawhmi khi a si. Cucu a tlangpi a biapi bik keimah zawn in ka chimmi si. I kha bantuk thingkung hi an thingkung hi a tampi cio ko. Anmah kheu an kheu cio ko. A ṭhahnem deuhmi thingkung an um. A ṭhahnem lem lomi thingkung an um. Asinain poison a simi thingkung Laiholh cun utemawi kan ti bantuk puthul ti bantuk pawl a zoh kan zoh hmanh ah cheukhat cu mi a moihmi pawl an um. Tong sual si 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 le allergic si i phar viarnak um in um. Kha bantuk minung kha kan um len tuah hin kha bantuk pawl kha zeidang thazaang zong chuah ṭung lo dothlennak zong in tangka thawh ṭung lo i mi chiatnak le mi thachiatnak kong lawng te he ti ai zuam mi pawl khana pawl bia kha cheukhat nih cun khi kan zumh kan i lak tikah hi anmah pumpak nih tangka an thawh lomi i, i, phe, i phetnak ah khan thazaang laknak ah an hman. Cu ruang pe ka thawh lo cu, cu ruang pe kai tel duh lo cu, cu ruang pe cu ka zumh hna lo cu, ka rak ti theo lo maw? Hei ti bantuk khin an van chap chin le kha tikah khan kan dothlenak mipi ṭan ṭanrual duhnak thazaang hi a zor thluahmah. Kei nih cun pumpak in dothlennak rak thawk ka hin ka dothlennak hi ka duh bak lo. A hmaan ti ko lo ahcun mipi nih kan tuar tuk la, kan ram nih a tuar tuk la. Ral tei khawhnak hnga ding hi kan ram le kan miphun sining in kan holh phun ai dang tuk, kan miphun zong ai dang tuk, miphun kan tam tuk le a fawi lo caah hin kei cu vei ka rak duh bak lo. Asinain an dir cang ko caah khan ṭanpi lo awk an ṭha lo i tha um ek in ṭanpi dirpi an hau timi khi kei cu ka policy ka dir kamhmi si tu tiang hi ai thok rih in tu tiang hi ka si khawh chung in ka caan zong ka pek keimah kan rian zong kan family dirhmun zong zeimawzat tiang cu palh pelh viar khin kan i pe cio i cucun atu tiang hi kan kan dirnak cio hi si i kha lio ah atu bantuk i mi thachiatnak le biasiphai le thei huaha na loin a ningcang loin khi mi thachiatnak catial hmang an tialmi zong va dik selo cu a va dik hnga cu te a hrokhrawl lawng te bak in lila hrokhrawl lawng tein ca an tial le an min kha a catial tu kha a ho si zong theih khawh zong si lo pumpak bak in ca hi an ngamh si tial bak hna seh tial bak hna seh law pa le pa kan i hmuhnak poah te kan i tong lai kan an ngamh chung kan ngamh ko te tu ah hin kan pasal tha nunnak an piak hnawh chan a simi zawn ah hin Kan ngamh tuk te an ngamh tuk cun kan ngamh tuk te. Cuti ti ahcun min ṭial hua ṭul lo min zong langhter ngam lo voi khat ca ṭial i i account hna hi delete colh hi ti bantuk kha pawl le caṭial hmang kha pawl kan um hi nih hin atu le kan dothlennak mipi thazaang zong a zorter i pumpak thazaang zong a zorter i kan boruak zong tam tuk hi a hrawh a phiat tama bak an si ngai cun piu saw ṭhi nak hmanh kan cu ka hua deuh hna dalan nak hmanh ka hua deuh hna kha na pawl kha Atu BGF nak hmanh zong ka hua deuh hna. Huat a tlai taktak mi cu kha bantuk pawl kha kanmah miphun lakah an si. Bantuk pawl kha Pathian a zumtu zong khi an va si hnga maw? Pathian a zu ki Pathian zong an zum lai zong ka ruat lo kha na pawl kha maw? Zumtu an si zong ka, ka ruat lo va, va zum hmanh hna selaw an zumnak kha zei bantuk zumnak dah an va neih hnga? Cucaah cun hi cu a poi bak ko. Thachiattertu poison khi thahau thingkung lakah thahau bantuk puthul bantuk uitemawi bantuk toxic a simi poisonous a simi mi minung lungput a kengmi kha an tam tuk. Kha nih khan tam tuk a kan hrawh. Atu ah hin kan theih ko hna mi cheukhat mirum zong si lo. Atu vaurawng tangka thawh pengmi hi ka theih pumpak bak ka theih hna. Mirum an si lo. Khi hoi zaran te kan si ko. An thawh peng. An thawh peng. Ka kha kha bantuk minung kha si u si law kan dothlennak thazaang hi a ṭhawng tuk ding kan si. Chin National Day ni zan kan chuak ka ti kha kan tam khawh ning hi lam i kian cawk man kan si lo. Lam man i kan kalnak ding zong a kal man kan kal kho lo. Kha vialte minung nih kan tangka thawh u si law hi DC area DC area lawng ummi nih hin kan dothlennak dain kan khan khawh tuk kan cawm khawh tuk hna kan rianh khawh tuk hna asinain DC area hin minung ummi hi America ummi lakah hin a panga a paruknak hrawng lawng kan si. Indiana hna Dallas hrawnghrang hna nih hin Ohio hrawnghrang hna nih khin an thazaang an chuah khawh kan chuah hna selaw kan dothlennak kan ralkap hna zeihmanh an chambau bak lai lo. Zen kuan an chambau lai lo. Eidin an chambau lai lo. An cheih thluahmah lai. An tha tho tuk lai. Cucu ka chim ngam bak mi si. Hihi a poi taktak ka ti mi si. Zeitik hin dak thazaang kan chuak hnga ti awk zong a ruah zong ka thei ti lo. Asinain a poi cemmi cu a phiat tama a rak ṭuan i thahau bantuk, puthul bantuk, uitemawi bantuk, poison, toxic a simi minung pawl hi an ci hmih a hau. Hna pawl ci kan hmih lo a si ahcun tlangau phu pawl zong hi kan au huam ti lai lo. Kan ralkap hna dirkamhtu an nei ti lai lo. Kan dothlennak hi amah khi amah dongh khin motor te hna a kal a kal a kal i a celh ti lo amah dir a va dir bantuk khin kan dothlennak khi amah stop a stop ding dirhmun ah khin a phan kho dingmi khi si. Cucu a ruang cem cu kha bantuk toxic catial hmang pawl toxic comment peng pek hmangmi pawl ruang ah khan si. Cucu i fiang hna usih law biachia kha chim hmangmi pawl a ningcang thei huaha lo duh paoh biachim hmangmi pawl kha block hna u kei cu ka ti ko. Kei cu ka bantuk a ka a share mi zong ka block hna. A group zong si hna seh an page zong seh ka block viar hna. Khana pawl kha khana pawl a dirpitu pawl kha cu khi ṭhatlonak pawl ṭhatlonak lei kap a ṭangmi pawl khuachia lei ṭang pawl an si caah khan sorry ka ti ko hna. Cu ka van chim duh mi si. Ha Pu Mawi nangmah Ka zai ka zai ve lai ma me. Hoi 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 le he lungrual lo zong cu ṭha lai lo la tlawmpal tal cu zai ve ka hau. Na zai na zai hlan deuh ah makha kan zai mi kha von mi nak ah se Pu Hrang Lian Cung Thau Adelaide i ummi amah hi khi pehtlai te i a tho zungzal mi si i kan ralkap hna caah dollar 50 a van pek. Kha kutbengnak he kha arti cu ka khuai thotho. Vai ah ci nan zai nan zai le Arti na khuai le ka biahalnak ka tuah le an ka let kho lo nang ne kho theo la arti a hong le a met a si lo mi ka lak a rang mi khi lai holh zei si. Anang. Anang. Anang si lo. Anang ti cu Lai holh cun anang cu anang pei si cu. Anang kan ti cio ko. Mirang holh cun white egg yolk an ti, egg white an ti, egg shell an ti Mirang holh cun mu. Le egg yolk timi cu a met khi cu, egg white timi cu a rang mi khi cu, egg shell timi cu a khu a ke a hong khi cu. Anang timi cu thei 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 te hna i khi anang timi khi um cu anang timi cu a vun bantuk a simi nang khi cu. Hmm. Oi khi na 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 halmi hi a arti a chung i kar le a hawng karlak te i ummi te khi man ti. A met karlak a met le hawng karlak ummi a rang mi pi khi te. A rang mi khi ma a am khi cu arte hang kan ti kum cu. Hang na ti ti. Hang sa ko. Oh. Hang sa ko. Ma khi khi a vei te i ai dar mi te tu khi a hawng he a vei mi tu khi a nang si. Oh, a hawng le mah khi a hang maw A biapi lo tuk, a biapi lo tuk. Ai a tia khuai ca khan no ka cu man foi mi a duh le lo ti dai a dong va set ti lo ti ka khuai ti ta khan ka hal mi si. A ṭhahnem a ṭhahnem lomi cu chuahpi ti hlah u, ei arti hawng ko. Ca nuam dah mah theih theihtlei si ṭha. Ah, nan van chim le atu tlawmpal te van peh ta ka duh ve mi cu ka van chim ve duh mi cu tuan zong ka van chim cang i kan miphun dothlennak kan zoh tikah hin Dothlennak te hna hi miphun puitling deuh nih rak tuah khawh deuhmi rian, rian pical, rian hi tuai a si lo tikah thisen zong nih ngamh a hau, sining dihlak nih rak ngamh a hau. Le nihin ni tiang kan dirhmun zoh tikah vei ah tuzan cu kan santlaihnak lei van chim lo kan santlaih lonak lei van chim ning law kan rak tlinh deuh lo hrimhrim ko. Kan hramthoknak in CNF hramthoknak in hi CNF history zong cu kan thei cio ko i zeimawzat cu i a chung in nihin ni tiang kan mipi thinlung put siseh dothlennak a tuahmi kan thinlung put siseh i kan i zuam sek ve ko zuam cun kan ti khawh tawk ah kan ṭang sek ve ko. Asinain dothlennak rian hi a rak lianngan tuk tikah limhang a rak neih tuk huham a rak neih tuk tikah hin hi hi Chinmi nih hin kan chei deuh lo ko hlah maw kan tlinh deuh ko lo hlah maw ti hi cu ka van ruahmi te cu a si. Le kap khat in khati ka van ti tikah kan ralkap hna ralṭhat ning le nunnak pek ngamh ning le an ralṭhat ning kha kan theih. I kha kha bantuk ralṭhatnak lei le ralchiatnak lei ka chim duhmi kha si lo. Khuakhan lairelnak i ṭhithruainak kong ah ka chim duhmi si. I thil pipa hmailei i thil a cang dingmi zei bantuk in dah thil kan si te lai timi van hmuh khawhnak ding le kan herhmi zeidah kan herh te lai timi dothlennak he pehtlai in bu i sersiamnak ah maw i ṭhithruainak ah maw kan thlacam kan thlacham deuh ka ti. I hi ruangah hin nihin ni kan dothlennak aa nawnnok dihnak a ruang zong cu kan i nawnnok dih cu atu ah taktak ti lo ahcun kan i nawnnok viar. Mi zeite hmanh hi a him mi an um hlei lo. Cucu kan rak tlinh lo bia khi si. Khi a khuakhan lairelnak le a khuatuaknak lei kap ah zoh u law kan mifim kan mithiam an tampi Bible lei hna cun doctor ngahmi an tampi vawlei lei zong an tampi doctor ngahmi mifim cathiam kan nei hna nain dothlennak taktak ah rinh awk tlak in bochan awk tlak pakhat hmanh dawh an chuah lo cu an um lo cu Khoika hmanh ah khin va kal u law kan mifim kan mithiam pawl kan dothlennak ah bochan awk tlak i hmanmi pakhat hmanh an um lo. Nihin ni tiang mi a kilhkamh kho le miphun kilhkamh kho le pawngkam ah mi ṭhihruai kho an um lo. Le kha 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 i pheh ding si lo ka ti. Kan tlinh lo. Kan tlinh lo. Kan ralṭhat thlorh a ṭha. Asinain khuakhannak le tuaktannak lei ahcun kan tlinh bak lo. Kanmah le kanmah hi kan i chimthiam ko vai kan i fak kan i chimthiam kan ti lai cu. Le a zeimaw caan ah a za bik le a fim bik le a ṭhawng bik le miphun dang lak zongah thil ti kho bik phun in kan um cio. Cun kanmah chung community chung hrim le i ṭhithruainak hrim ah hin thil a thei bik le thil hmu bik le rianṭuan bik le thil tuaktan bik dirhmun in kan i hmu dih ko paoh. Kan thinlung put hrimhrim hi a rak tenau tuk. Cucaah cun atu i kan phunzai lengmang mi hi kan tlinh lomi si ti hi kei tu cu ka fiang. A tlinh in kan tlinh lomi tu khi si kan khurkhuaruahnak nih. Kan lungsaunak zong nih siseh, kan khuatuaknak in hmailei ca i plan van suainak ding a zeizong ah khin kan khuaruahnak nih a rak phan lo le nihin ni atu bantuk i nawnnok curh i kan umnak buai curh i kan umnak mipi lei kap kan beidongh mi zong hi kan mawh lonak thil tampi cu zeicah cun dothlennak ah a kan ṭhihruaitu pawl dawh nihin ni tiang cun an i nawnnok cu an buai cu ralṭha taktak an van zulh ngam awk zong dawh an har tuk cu mipi caah mipi hi kan mawh ve lo cu. Cucaah cun hi zawn te ah hin cun khi i cawithlir kan duh ko, i ṭanpi kan duh ko. Asinain cawithlir awk a ṭha ve lomi cu hohmanh nih kan cawithlir hna hlah seh. Ṭanpi awk a ṭha ve lomi cu an kan ṭanpi lo kha poi lo. Miphun le ram kong si. Thisen nunnak thap in rianṭuanmi si. Pumpak pakhat nih ṭuanvo a la kho lo miphun kongah. Bu pakhat zong nih ṭuanvo a la kho lo. Peng pakhat zong nih ṭuanvo a la kho lo. Ṭuanvo latu cio ding kan si. Kan kan dihlak in. Le cucaah cun atu bantuk i kan chim caan kan chim le kan zaimi zong hi a caan si pah cang ko. A duhmi nih an kan huat ko. A duhmi nih an kan dirpi ko. Kha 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 a mi tlawm le a mi tam nih an kan dirpi le an kan huat kha biapi tuk ah chiah ding si lo. Thil a dikmi le a ṭhami tu hi aho paoh nih ralṭha tein chim ngam, ṭuan ngam, kalpi ding kha kan si ko. Cucaah cun nanmah cio kanmah cio zong kanmah tein a dir kan dirhmun aa theimi kan si. A ralchia ngammi, a ralchia ding ma kan si, a ralṭha ding. Mi a ṭih ding ma kan si, mi ngamh, mi ngamh ding. Kan i thei cu. Cucaah cun nihin ni hetchet tiah a kan aukhuang a kan aukhuang hnawhmi pawl minung pawl khi ka bia hi phut khi a lian ngan tuk i ka chim zong si le phundang ruat lo minute pali nga hmanh kan sin i a ṭhu kho lo dingmi a ṭhu ngam lo dingmi an tor cu ka theih hna cu. Meeting nak hmanh kan sinah kan pawng hmanh a ṭhu ngam lo ding an tor cu. Cu nih cun do online cun hetchet tian au ku cu. Rian timi hi ṭuan taktak a hau. Cucu rian kan ṭuan taktak tikah kanmah nih kan si khawh chung i kan i zuam tikah ralchiatnak um lo. Nihin ni ah dothlennak kan tuahnak kong, miphun ca rian kan ṭuannak kong ah mi mithmai ka zoh lo. Mi ṭih zong ka nei lo. Kanmah tein pei kan i tah cu, kan sining kan i thei cu. Cucaah cun mi nih tinak ah hin kan buai tawn lonak hi khi ma khi si ko. Le amah balte cu a poinak cu mi nih ti mi tinak ah hin mi midang tu khi an buai le atu i thachiatnak ti bantuk kha an hmanmi kha a poi tuk fawn. A poi tukmi kha si. Le cucaah cun nihin ni ah kan ṭang cualmal ko lai kan tlinh lomi thil hi a tam tuk. Cucaah cun uh, A si khawh chungin zeitindah kan i remh lai timi kha cu kan hawl cio a hau. Cun kan dothlennak hi kirtak awk a ṭha lo, ngol awk a ṭha lo caah a ṭha bikmi lam tu kha kan tlinh tawk in a ṭha bikmi lam tu zulh khawh kan i zuam lai. A ṭha bikmi in rianṭuan khawh kan i zuam cio lai. Nihin ni ah mi zei bu, mi zei pengtlang, mi zei bu rianṭuannak paoh hi ahohmanh nih kan duh ning in a um lo ti cu kan i fiang. Kanmah zong hi mi duh ning in kan si lo ti zong kha kan i fian chih a hau. Mi zong khi kan duh ning an um lo ti kha i fian chih a hau. Cucu kan chambaunak cio, tlamtlinnak kan rak tlamtlin lonak kan neih ciomi thil le khan a si caah cucun dothlennak a lian ngan tuk tikah a huham a ngan tuk tikah zapi nih kan chei lo lian te celh men sawsawh in kan ruah online hrawnghrang i rak au sawhsawh i khi cutin khatin ti mi va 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 volhpamh i thawngpang va chim hrawnghrang kha ral do ah kan rak ruah ral teinak kan rak ruah A rak si lo. Ral teinak ah hin mah le sining cio in rian hi rak ṭuan taktak a hau. Ramleng mipi zong nih phaisa hi rak thawh taktak khi rak hau. Tuah taktak khi an rak biapi tuk. Le nihin ni ah cun a kan tuah taktak mi a tlawm tuk. Kan chuahpi mi taktak a tlawm tuk. Kan a ṭuan taktak mi kan an tlawm tuk. A haw heng sawhsawh ah kan i za. Ceihmai sawhsawh ah kan i za. Meeting hrawnghrang kan i za online i new va chim hrawng le cuka cuka kan theih hei ti hrawnghrang vialte new chim te hna do atuan thawngpang chimmi do mifim ah kan ruah cu thawngpang theimi a ṭialmi pawl khi duh paoh i mi a timi te hna khi do miralṭha ka tiah kan ruah hna cu mifim tiah kan ruah hna cu miralṭha taktak nih cun chim ding le chim lo ding hna hi an tuak cu an i ralring cu miralṭha cu an i ralring cu miralchia mihrut dawh aa ralring lomi kan si cu au thlor i au mi ti thlor i timi kha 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 mifim cu an hrawk kho hna lo eh mifel cu an hrawk kho hna lo asinain anmah bantuk i khuaruahnak a rak tlawm ve mi minung tampi an hrawk ve hna khanih kha an hnu an zulh ve hna cu Hlen a fawi tukmi minung tampi kan um. Mah nih ṭuan ṭung lomi ṭuannak aa rinhmi pawl paohpaoh hi hlen an fawi dih. Hlen kan fawi dih. Mah nih a ṭuan taktakmi pawl hi hlen khawh an si bal lo zeitik hmanh ah. Ṭuan ṭung lomi ṭuannak aa rinhmi hi hlen an fawi. Cucaan kan mipi hi a ṭuan ṭung lo i mi ṭuan rinh i au so aumi kan tam tuk tikah hlen kan fawi tuk. Mi nih an chim deuhmi a zeihmanh a thei bak lomi an chimmi dawh an zumh hna cu a thei bakmi a ṭuan bakmi chimmi an zumh lo cu khuaruahhar aa ling te aa ling telet cu bing telet in dawh khuan sak cu cheukhat cu le cucaah cun tuzaan cu sau nawn ka van zai ve ko kan tlinh lo kan i zuam deuh hau kha cu vial siseh tampi ka lawm. Ka van chap ta la aw. Chap ding nan lung kho. Hoi te hi Mizo mino le ka zai zai ok kan i ve hnga maw? Pa van i rian ta rih ko law van i van i chim ta rih ko law. Ka pavan ka pavan nih a van chim la ka pavan chimmi khan ka van bet la ka ti cu ka pavoy. Tha ko si si la ka na pavan si van chim si. Vaurawng kum li kan kalnak ah a zeimaw caan ah mu a zungzal cu si lo nain thazaang kai laknak ah ka hman tawnmi cu khi news a ṭialtu zong nih phundang in ka ruat hlah u law tuzaan cu chim ko ning. I Chin Net te hna vai ah CB lei kan unau cheukhat i thawngthanhmi te hna ka ngaihmi khi ka thinhang lo thazaang tu kai lak. Aw, mah ti hin an chim va si kaw. Hihi a taktak ah kan ram ah va si selaw zeidah kan lawh hnga? Cun hiti thil a cang komi hi hiti hin zoh sawsawh awk a ṭha ti lo hi teh. Fak chin in pei rian kan ṭuan a hau hi timi tu kha khi pawl nih khin thazaang tu khi a ka lak i nihin ni kum li kum li chung tiang hi uh, ka thinlung cu atu dothlennak ah hin ka thar peng tining lo ka palh bak la lo ka thar peng cu an bia nih khin uh, zeimaw caan te ah khin thazaang khi a von ka pek ṭhan lila. Cucu thazaang kai laknak ah makha siselaw pakhat te chim ka duhmi cu tleicia uh, Reverend Lairam Hu nih a rak phuahmi Lairam an zamtak timi hla a rak phuah ka te ah khan ziah ma cu aw ka rak ti bak ve. Asinain ram thumnak i a phanmi pawl nih Lairam kan zamtak lo, Lairam remhtu ding kan si lai tiah rak ti rak si. Nain nihin kan dirhmun ahcun zohhmanh u, Lairam zamtaktu dawhawh kan si lai hi. Uh, vai ah Tanghra ka cawn lio ah Jupa Beda nih khin a rak ti kha aw. Rian ṭuan i tlam a tling lomi cu a ṭuan lomi he ai tluk ti dawh si khi. Physics ni cun. Cucaah cun nihin ni ah dothlennak kan tuah len tiah kan ti nain a phichuak tiang kan kal lo si ahcun Lairam zamtak bak kan si lai. Kan dihlak in ahohmanh kan luat lo. Pastor zong nan luat lo kha. Ahohmanh kan luat lo. Kan ram ah tukholh ding tor le cheng um ko na nai ramdang tu kan hong khalh mi te hna zong hi ahohmanh kan luat lo. Cucaah cun kan tuahmi hi tlamtling lak a si lo a si ahcun Lairam zamtak tu kan si lai. Nihin ah a fiang komi cu a langpar cun kan ral cu a va ṭha sawk hnga teh. Cuti deuh in khati deuh in khaka lei khan chawh kan law ti zong kan ti men lai. Nihin i aw kan ram caah nunnak a pe ngam taktak mi cu Lairam a zamtak bak lomi kan ralkap khuachung bak i a ummi santlai lo tete zong an um, santlai zong an um, cathiam zong an um. Cucu dawhaw nihin i Lairam a zamtak bak lomi khi a ralṭhami an si ko cu. Zeihmanh khi i pheh awk kan ṭha lo. I thuh nawh awk le khi bia vai zio awk zong khi a um lo, vai silh nalh awk zong khi um lo. Hi kan ral hi atu bantuk i kan derthawm a si ahcun ram thumnak ah a ummi American ah thong sawm thum e thong sawm nga e thong sawm riat e kan um Australia thong 20 le zaruk e kan um timi hi Lairam a zam tak mi lawng te ah kan i chuah la. Cucu zakhat ah zakhat bak a fiang mi si. Cucu maw kan duh? Cucu maw kan duh? Cucu maw kan i thim lai? Ziah kan ram cu kan zamtak taktak ko lai maw? Ti kha kei cu nihin ni ah hin kai hal i ka celh bak lo. Nihin ni kan uh, kan dothlennak ka zoh lengmang tikah an der le an thawm cu kan ralkap an der le an ṭhawn hi kanmah ah ai hngat ti cu ka chim zungzal. Ram thumnak a ummi kut ah ai hngat ka ti zungzal. Cucu zeidang si lo, tangka bak si. Tangka an nei deuh le an ṭhawng deuh ko. Tangka tampi an neih deuh le an thilri a ṭha deuh, an drone ṭha deuh, an meithal ṭha deuh, kuan a tam deuh, eidin tlamtling deuh in Cucu a fiang bak cangmi kum li chungah a fiang tukmi el awk a ṭha lomi cu dirhmun cu kan si i nihin ah hin kan dihlak in i hal usih ti ka duhmi cu Lairam hi ka zamtak taktak maw? Kan zamtak taktak ko lai maw timi hi kan dihlak in bia kan hal hna i keimah zong kai hal ve, vaurawng zong kan hal ve hna. Kan dihlak in kan i hal caan a si ti kha mate cu ka van peh duh ta. Se se Muite Lairam na zam tak maw? Van chim pe ma kha bia van pe. Mino pawl nih hin Lairam an zam tak maw? Ramleng mino pawl nih Lairam an zam tak maw? Nangmah zong van chim nangmah i cem chih khan van chim. Ka request. Ka pa van ṭheo ka pa van biahal mi ṭheo khan ka vun tla ko. Lairam na zam tak maw? Lairam kan zam tak maw? Phanak ṭha taktak bak seh. Eh, mino lei khan cun natin Lairam zam ta khi zei khi thla a sullam khi si timi kha van hal ṭhan khi van hau ve hnga. Cheukhat cu Lairam khi na takpum a um lo ruangah khi maw Lairam na zam ta kan ti la asiloah a cheukhat cu te kan pum um zongah khin a cheukhat cu Laitlang khi Laitlang kan pum um zong khin thinlung in a zam tak mi khi kan um. Kan takpum cun Laitlang ah um lo hmanh sehlaw kan thinlung in Laitlang ah um pengmi a zam tak lomi Lai sining kan Lai a kan hringtu a kan cawmtu Lairam kan thinlung hi kan takpum cu i ṭhen hmanh seh kan thinlung an zeitik hmanh ai ṭhen lomi kha bantuk minung khi kan um ve. Le kei kha cu kei ka pa ba ka pa van bia a kan halmi ka van lehnak ah khan cun ka thinlung cun zeitik hmanh ah Laitlang ka chuah tak lo timi kha ka van chim ka van chim duh. Sia Lairam zam tak lo timi hi a biapi taktak kan ti tawnmi khi cu Laitlang ah hin a cheukhat pawl cu Laitlang nan zaam tak dih hna, Laitlang zong nan rak um ti lo, nan tlung ti lo ti khin an ti tawn hna. Saten hika ram thumnak kan um zong ah hin Lairam hi kan dawt khawh ṭhiamṭhiam. Na dawtnak le Lairam ca rian kan ṭuanmi cu kan thinlung ai hngahchan. Kan takpum ah khan hngahchan loin kan thinlung tu ah khan ai hngahchan. I tu atu ral kan dohnak zong kum li chung a kalpitu hi thinlung in Lairam a zaam tak lomi dawh atu tiang ah hin kan ral dohnak kan ralkap hna hi um, thazaang a petu le zei ka ti hnga a ṭanhtu cun si ko cu. Cucan cucaah khan uh, hika mipi zong kha kan zohtu kha thinlung in Laitlang kan zaam tak lo ding hi a biapi taktak. Takpum cun uh, zei ruang tampi ruang a ti Laitlang kan um kho lo sihmanhsehlaw thinlung thinlung zaam tak hi a poi cemmi ṭihnung cemmi si caah khan thinlung in tuzan zong ah uh, an van chim bantuk khan zaam tak hna usih. Kan ralkap hna zong hi thinlung hin uh, bawm ko hna usih timi kha an van chim cia chungmi ah khan van nolh ṭhan ka duh. I tu nan nan va chimmi kha pakhat cio nan chimmi kha ka chim duhmi lawng te khi a si. Asinain khin kei nih khan cun ka duh tluk khin nanmah tluk khan cun ka chim khawh lo ruangah khan tuzan ah nan va chimmi kha nan van chim ah khan ka lung kha a ka suk tuk. Nanmah bantukin va chim cu van thiam ding la kha khan ka van i cheih ve len nak khi nam tuzan nan va chimnak kha a van si hnga. E atu nan va chimmi ah khan ka lung a van ka suk tukmi cu atu ral kan dohnak ah hin tampi cu ti atu chan hi cu online information chan IT chan kha si tikah khan ti keyboard khin bia basi a phaimi hei ti bantuk cun unreliable informations zumh awk a tlak lomi information kan ti la cu thawngthanhnak khi tampi khi online ah khin ṭial cio kha si. I a poi tuk ka timi cu hika hin nu le pa kan zoh mi cu a fimmi lawngte nan si nan si kha ka ka zumhmi khi si ko. Kha ca khan online i ca khi bantuk a ṭialmi khi nan thinlung ah khin caan tampi cu khi bantuk bia an van ṭial tikah khin minung kan sinak khin te kan thazaang khi a dor tawn, kan thazaang khi a ṭum tawn. Uh, nate khan kha a tlum rualrual khan van i tuak ṭhan hna si ka ti ka duhmi cu a ṭialtu hi a hau thla si timi khi van i check hlat ngaingai khi a hau ngai. A hau nih thla a ṭial amah khi te a ṭialmi khi zei bantuk ram le miphun ca hin teh zei bantuk rianṭuannak dah a um a um a van dawi taktak ah khin zei bantuk thla rian a ṭuanmi si zei bantuk thla minung kha si timi khi bia an ṭialmi an chimmi khi an ṭialmi an chimmi lawng khi zumh sawsawh lawng kha si lo khan khoika in thla information kha an lak hi pa hi zei bantuk minung dah a si zei bantuk rianṭuannak dah a ngeih timi khi thuk deuh khin an bia kan lak hlan ah khin van ruah piak hna usih. Cun cu si lo i an ṭialmi paoh online i na hmuhmi paoh Facebook i na hmuhmi paoh Google i na hmuhmi paoh khi a hmaan tinak khi si lo cu hika hi cu freedom te khan ca kha ṭial khawh khi si tikah khin Google zong ah khin keimah zong nih khin ka qualify lo ning pi khin keimah ka ruahnak sawsawh mi va sawinak hei ti bantuk cun misinformations a hmaan lomi thawngthanhnak te pawl kha ka duh ahcun keimah zong nih ka ṭial khawh ko cu. Khi si tikah khin nulepa hna nan theih ciami kha si ko nain Facebook in na hmuhmi cun Google i internet in na hmuhmi khi a um chom khin a hmaan tinak khi si theng lo. I khan ṭialmi tu kha kanmah nuhrin thluaknak in ti kan khuaruahnak khan zei bantuk hla a ṭialtu khi si zei bantuk khi hla information khoika hla a lak timi pawl khi a laknak information hi rinhchan awk a ṭhami si ma useful information si maw a hmaanmi information si maw timi khi nulepa hna zong nih khin ca kan rel tikah khin van i van ruah awk kha a herh ngai ti khin ka hmu a ruang khi cu atu lio hi cu Facebook i ka hmuhmi paoh hei ti bantuk cu mi ca an ṭialmi paoh hei ti bantuk internet i ka hmuhmi paoh khi a hmaan dih rua ti khin kan ruah caan khi a tam tuk tikah khan caan tampi cu khi khi a rak si lo. I anabia ah khin atu lebang hika sianginn sianginn kan kainak lebang ah khin cun siang zei ka ti hnga ca ca khi kan ṭial ah khin source khi kan kan chiah hau cu mu khoika in thla hi na biachimmi hi na lak timi te kha hika hmunhma ka lak timi khi kan ṭial hau cu mu khi kan ṭialnak hmunhma kan laknak ca kan ṭialmi hmanh khi scholar journal si lo khan cun an an kan an kan hmanter duh lo. I hika te khin ca ka lak mah information hi mah source in ka lak kan ti man ah khin mah source kha a reliable mi source si ma si lo a ṭha mi si ma si lo mi sawsawh zei bantuk mi thla si ti khin ca ṭial tu khi check-hlatnak khi tampi khi an kan ngeih hnu lawng khan kha source te khi ṭial khawh khi si. I ka van chim duh mi khi cu internet in na hmuh mi paoh Facebook i ai ṭial mi paoh an chim mi paoh khi zoom lo tu khan nangmah na thluak te in ti kamah kan nu hrin thluak te khan zei thla hi pa hi si zei khoi kan thla lak timi khi van khua khi kan van ruah deuh ah khin cun hi bantuk dothlennak kan tuahnak zong hi siseh kan thinlung khi vok ti khin a zor lai lo le vok ti zong khin fawi ti zong khin mi nih khin thluk thluk khawh tuk mi khi kan si lai lo ka ti ka ti duhnak mu khi si caah khan nulepa hna information kan laknak te kan zoh tik zong ah hin thinlung kau bu tein zoh khawh hi i zuam hna usih timi tu kha nulepa sin tuah khan ka seher bia kha ka van chim duh tampi kai lawm ka bawi. Hmm. Cu bawi te van chim mi te kha van peh so ta ka van duh. Le a biapi taktak mi si ma kha point te kha. Atu i uh, ani zong master degree in bawi ngah mi si bawi te hi. Kei zong hi ka si ve. Le hika America mu. Le ca kan ṭial tikah khin peer review article an ti. Peer review an timi cu khi scholar article a si maw, zumh awk tlak a si maw, an lanak hi zumh awk tlak mi sinin a rami bia si maw timi kha bantuk reference hi kan lak lo si mah kha hmak an kan pe lo kan hmak hmanh kha kan zuh le kha bantuk pawl kha an cohlang lo le Khati khan hika nai cu fimnak ram a si tikah khan khati khan mi bia an lakmi hi la awk tlak a si maw timi kha ṭha tein an zoh thiam annih cu. Kannih Laimi tu cu kha bantuk kha a hrampi khin kan neih lo tikah bia an chimmi paoh kha i lak riangmang i mah kha an chimmi bak kha midang kha lungthur bantukin hmuh kan hmang i khi nih khin kan society i a mibu deuh rianṭuannak rianṭuannak pical deuh hi tam tuk khi a hrawh. Hi zawn te hi tunai Puva nih van chimmi zawn ah khan kan lungput hi a rak niam tuk rih. Khi dothlennak a tuah kho dingmi lungput zong hi kan rak pu lo. Thazaang kan chuah ning zong hi kan chuah lo. Cucun khi hiti i communication pakhat kan i tu kan i pehtlaih ning zong hi khi a fekfuan lo tuk. Hi cu zeitin dak a a tlangpi khin cun van i remh awk cu a har ngai cang le. Asinain kha cu van chim pah khi a van hau mi khi a van si cang le atu ah. Mi bia kip hi zumh awk a tlak lomi bia hna kha cu ah ani cu mi molh mi molh meh pe si ko cu ti i hei ti ko ding mi khi kha hna bia kan i lak zau cu kan zumh cu bia ṭha ṭha an chimmi kan pastor te degree ṭha ṭha a neimi bia khi kan ngai huam lo cu khanak khan mazei ma miluau lau pawl i an duh tharek i volh pah pamh pah chiat serh pah khi mi volh pamh pah biachimi pawl nak he chat tiah kan i share hna le khakha biapia kan chiah cu kan mi rian mi hna mifim mithiam hna bia kha a ngaih hmanh kan huam lo cu le kan ti kan kan um le hi hi kan kan khuatual kan kan miphun ṭhanchonak zong siseh kan khuatual kan khuatlang i kutritnak zong siseh a bik in dothlennak tei khawhnak hnga ding zong ah siseh dawnkhan cu tu cem pakhat ah khin khi ai chuah i hihi cu a poi hi ka ti kho taktak. Cucun hi tuan cu hi kanmah vial kanmah si ko caah khan pastor te evangelist te zong hi kei cu ka uh ṭanh bak hna. Khi ka mawhchiat hna khi cu um ve nain ka mawhchiat hna nakin ka uh ṭanhnak hna hi a let in a fak deuh. A ruang cu mipi hi zaran hi chim ding hi tor kan nei. Pathian bia zong chim ding tor le cheng kan nei. Ai ti tiah cun i tette tampi he kan nei. Asinain mi mi sawsawh nih khan phungchimnak caan zong kan nei lo. Zeihmanh caan pek kan si lo tikah an huam huaha na lo nak hin bia khi chim awk an thei huaha na lo nak hin caan khi an hmang peng ko. Khuacaan ah cun a chim awk zong khi an thei lo. A ti khi an hei chim le caan kha va dih ko. Le hi kan Baibal chung zong ummi cu chim awk a neimi nih khan a chim cuahmah mi nih khan ma selaw chim awk a neimi khan Pathian bia zong chim seh ti zong khi um le khi pastor lawng nih phungchim hna seh hei ti bantuk khi ve khin ve ah khin bylaw hna khin kan chiah le khi ah khin khi bantuk khi ve a pei kam khat a pei a pei pah ngai nak a si. Na chim duhmi cu atu bantuk caan ah hin hi biachimnak zapi hmunhma a tlaitu zapi hmunhma caan a neitu nih hin kan dothlennak kongkau hi takkar van tenh deuh in kaa hnih khat te van chim van van thlir van cawi van chim hi a biapi tukmi si i hihi kan mino pawl a bik kan mino pawl dothlennak kong i an lung a pel te hmanh a um lonak a ruang cem cu kei cu mah hi bak si ka ti. Mah hi mah hi ruang ah hin dothlennak ah hin tangka zong thawh zong an i tim lo. Atu ah US ah hin ralkap tlami tampi an um cu. Hika kanmah umnak hmanh ah hin kan innpa hrawnghrang kanmah Khrihfabu hmanh hin ralkap bak US ralkap bak a tlami tampi cu. Asinain kan ram dothlennak caah hin an thinlung a pel te hmanh um lo. Khakha an um. Le a ruang cu kan lung hrimhrim ah khin thil kha a um lo. Le khakha bantuk kha a poi taktak mi khi si i anmah kum ṭhirual a simi nunnak a liam cuahmah an thisen a luang cuahmah. I cucaah cun kei cu pastor te evangelist te nanmah lawng hi mipi sinah ṭaya haw pio puai timi bantuk hlan i Kawlram kan neih tawnmi zong kha khoika hmanh a um kho ti ṭung lo le nanmah lawng zapi sin i biachimtu anmah lawng biachimtu an si caah khan phung nan chim nazi pakhat phung nan chim Nai mi 40 phung nan chim a si ahcun mi pahra hrawnghrang ti tel hi cu nan phungchimmi karlak te ah khan tenh u law kha kan ram nih tin um hi kan miphun nih tin um hi cucaah cun hi zong philh hlah u i hihi kan ralkap hna ngai te ti ahcun atu hi kan duh Thantlang naihniam bik chim ko Thantlang CDF kan hawi pakhat nih a rak chimmi kha tipil ingmi bak minung pahlei thum an, an um ti kha zum lotu bak mu zum lotu bak an tlaihmi hna kha an cawnpiak hna le tipil a ingmi minung pahlei thum an um ti kha cucu a dang zong an tampi lai ka dang zong ah Khrihfabu nih tipil a ing tharmi minung pahlei thum a neimi hi atu an America hna ah hin zumlotu bak a simi tipil a in pahlei thum a inter khomi Khrihfabu hi an um a si ahcun zei ka ti hnga dak ki i thap khi zei zei ki i thap khi ka ngamh. A ruang cu CDF kan timi hna khi zu an ding e sa an ei e kan ti i kan mawhchiatmi hna an thang kan chiatmi hna khi Khrihfabu nakin thlarau an tlai deuh. Khrihfabu i phung le lam he constitution he bylaw he kan i hetchat ti i kan kan he kan dirpi mi nak hmanh in ngai cun thlarau lei ah atu an dirhmun san an tlaih lo bu khin thlarau an tlai deuh. Cu ahcun dawhaw an hrangah khin kan chiarwa chiakhuat hna kan sian lo cu kan thawhlawm hna kan sian lo cu pumpak tang ka thawh zong kan siang lo cu cucaah cun atu hi a si thiam si ahcun ka lung bia chim ta ko ning Vaurong min in CBCUSA BT meeting ah pakhat kan i thlah lai kan kai lai i operation kip ah hin operation a pical deuhmi kip ah hin Khrihfabu nih Khrihfabu budget chung si loin kha mipi mipi operation a um hi cucaah cun a lung ummi paoh nih fang nga te fang hra te thawh cio u timi liang lei ah Khrihfabu liang deuh ah khin inn liang lei khin bawm donh i thawhkom van tho u timi nak te tal khi nei u si law fangkua fanghra te an thawh cio si ahcun khan nih khan atu kan dothlennak tlang kan au lengmang mi nak le tam tuk in thazaang a chuah khawh lai a ting bak in a chuak lai atu ah vaurawng nih tlang kan kan au sek le thong thong kua thong hra lawng pe chuak cang ko cu kha khan nih kha zei pipa khi rian ṭuan kho ti lo Khrihfabu nih a kha tin a um ṭung le tin a si le hi kan ralkap kan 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 vei kan mipi kan ralkap hna tin an nunnak hna a liam cuahmah an i liam khuai cuahmah cucaah cun a lungthomi paoh nih ka khin bawm te kan chiah le tiah khin nan tangka nan pocket money te nan lakphak te man te nan ham voikhat nan hamburger einak man te voikhat nan trip money zat te kha hei thawh cio u law ti hna selaw khan nih khan atu kan ralkap hna a ṭhawnter khawh tuk hna. Cucu Vaurawng min in BT meeting zong ah hin kan chim ve lai. Kan chim ve lai i kan chim vevek a si ahcun kha bantuk a nei kho lomi Khrihfabu kha Vaurawng in a duh kan nei nawl neihnak chimnak nawl kan nei ve le cu hna Khrihfabu nih cun cu bantuk cu an tuah duh lo. An tuah huam lo. An lung a um lo ti zong kha a chim zong kan chim men la ko lai. Ka lung um bia te si caah cu ka chim. A ruang cu kan dothlennak tei hrimhrim a haumi, hnu kir tak a ṭha lomi nunnak zong a liam cuahmah mi, thisen zong a luang cuahmah mi a si caah khan i zohchawh kan ṭhat lo a biapi tuk mi si caah khan kan dihlak tein a phunphun in moral support kan i pek a hau. A herhnak zawn a herh ning in kan kan ṭanrual a hau timi kha ka van ka van tenh ta duh la mu. Kha vei kan lung um bia cio kan van chim caah khan chim awk nan si van chim law kan neih lo si si le mawi te nih donghnak na kan tuah piak te la. Siseh kan dongh lai ah ti. Zahan ah khika Australia ummi Kopsava i a ummi Chinland uh, club i upa a ṭuan pengmi pa he kan i tong le bia kan i ruah i Kachin pawl hiti ramthumnak um ve mi kan pawng ah Kachin pawl he an um ve ti le mah nih cun kan lungre nan thei tuk Chin hi kan u le te nan si le kan lungre nan dirhmun hi kan lungre thei tuk lungrual tein um u atu bantuk hin i ṭhenṭhek hlah u tiah an kan ti ti Mah kha an chim a tam ngai ti le ka ti mi hna cu lungrual tein um u hong kan ti hlah. Pakhat le pakhat hi i ṭhua u law mah cu a phichuak ning cun kal te u tiah hong kan ti tiah ka ti le timi khi a ka chimh. Le ka van ruah ṭhanmi cu aa si ngai tak. A leh na thiam tuk cu teh tiah khin ka ti. Lungrualnak timi hi ai rual ciami kha cu rual lo khi si bal lo le. Rual a haumi hi ai rual lomi kha rual a hau. Makha cu kan dihlak in kan fiang. Cucaah cun atu kan sining in lungrualnak kan lung i rual u sih ti khi lungrual a si hlei lo. Mah caah cun kha kan naupa i a chimmi Bobby Thawng nih a chimmi a point te kha makha kha kan miphun nih hin kan herh ko lo maw? Lungrualnak ding ahcun timi kha Kachin ram khi tuanpi dothlennak an tuah. 92 hrawng mi si kha oh 94 deuh mi si kha mi hnoksak pawl hi uru chawng pawng ah dahawh artlang tein an rak dirter i ṭhip khat cu mu artlang tein an dirter hna le an ruak an fim ko hna cu. Cucu dahawh zeimawzat kha a hong dai put cu. Kha bantuk kha kan hlan ah a rak tuahmi nih hin tampi nih an rak ton cangmi si. Cucaah cun nihin i kan lung ai rual khawhnak hi hna hi zeitindah a lam kawl a hau ko ti kha a ka ruahter ngaingai. Kha siseh mah vial cu siseh kan bia sau lai. Mawite nangmah nih. Cun cu nan va chimmi ka lung a ka suk tuk khi kanmah mino pawl zong nih khin van theih awk ah khin a van ṭha ngaingai. Tuzan a kan zohtu zong kha atu ca tunai tunai ka pa le pawl van chimmi kha ngaih sawsawh lawng kha si lo khin khattelei atu lio hi cu khattelei khin bia chimmi kha kan ngai le khattelei khin kan chuahter lengmang le kan thinlung chungah khin kan ruat taktak tawn lo le tuzan nan va chimmi kha cu nan van theih cio le khattelei chuahter lawng kha si lo khan kan thinlung taktak ah rian kan ṭuannak ram kan dawtnak ah khan a luh khawhnak ding zong kha thinlung thlen kan herhnak ah ai thleng khomi kan si khawhnak lai ca khan tuzan in chimmi zong kha ṭha deuh khan thinlung chung khan rak ruat ding zong khan ka hmun in ka van in sawm hna i tuzan zong kha tuzan zong ah rian ram rian ah kan ṭuanpitu mipi nan cung an lawm tuk timi tu kha nan sinah khan lawmhnak bia kha nolh ṭhan lengmang kha kan duh ko. Kan chim lengmang bantuk khan nanmah lo cun hi ral dohnak ah kal khawh ding nan si lo caah khan nanmah hngahchan bakin hi ral hi a domi nan si caah kan lung hi ṭhul hrimhrim hna hlah u sih timi kha kan ah khan a donghnak ah khan van chim ka duh. I tuzan kha kan donghnak ah ka papa nangmah nih thla ka rak kan campiak law tuzan kan i hruainak hi kan van donghter la cun. Hello, siseh, kha thlacam hna usih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na fale kan si khawh chung tein kan miphun dothlennak ah vaurawng buantual hmang in kan aunak aw nangmah nih kan theihpiak law Bawipa kan ngaihpiak hram ko tiah kan nawl. Kan chim kan rel sualmi um ai kun Bawipa hung kan ngaithiam. Bawipa kan mipi hna thinlung ah Bawipa a daimi lei si loin Bawipa kan mipi thinlung hrimhrim hi dothlennak a dih hlan lo Bawipa nih a ka khinh timi rian kan i fian khawh nakhnga nangmah nih pumpak cio kan i kar ah Thiang Thlarau in nang nih hngalhnak kan pe ko sawh tiah kan nawl. Kan ram damter ko cang. Kan ram luatnak kan pe ko cang. Bawipa, na kut thiang ah kan in chanh. A hram in a dongh tiang kan caan kan kal ning tluang tein lam na kan hruai caah kan i lawm tuk ti bu in thihnak a tei tho ṭhan Jesuh na min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha kan i lawm. Bye bye. Mm.